webazibwe mukama webazibwe. Golera emikono gyombanga. Raise up your hands in the air. Lero omukono gwo gumu oguteeke ku lubuto lwo. Omukono gwo gumu. One of your hand on your tummy. Nina ebirwadde byendaba mu mbuto z'abantu. There are diseases I see in people's abdomens. Nina ebirwadde byendaba mu mbuto z'abantu. I am seeing diseases in people's stomachs. Naye Katonda atereeza embuto zammwe. But God is putting your stomachs in order. Bingi bye tulya. There are lots of things we eat nga bireeta obulwadde mu mbuto zaffe. that cause diseases in our stomachs. Era bingi bye batuwa And there are lots of things they nga give to bireeta endwadde us mu mbuto zaffe. that cause diseases to Nga our baagala stomachs. okulwaza embuto z'abantu. They want to cause Mu people's stomachs mpolampola fall sick batuuke abantu bafune ebirwadde by'omu lubuto. in a slow way that people can fall sick Abantu of their batuuke nga stomachs. bafa That real time olw'ebirwadde comes by'omu lubuto. and the people die because of the stomach diseases. Naye Katonda akusumulula But God is delivering you eri enkwembi, out of the eri conspiracies, ebirwadde out of the diseases, ebisinzira mu lubuto, basing in the ebisinzira mu stomachs, nseke, basing in the ebisinzira fallopian mu tubes, mbuto. basing in the stomach. Katonda akuwonya God is healing you endwadde of the diseases esinzira mu lubuto. that base in the Kuva stomach. leero From this ng'obadde day, otewana n'olubuto, you onaabeera n'eddembe n'olubuto lwo. you will have peace with your stomach. Owonyezebwa You are being buli healed kirwadde kyonna from every ekibadde disease kisinzira mu lubuto. that was based in the Olwaleero stomach. Today, Katonda akusumulula God is mu ekyo delivering you kirwadde out of that disease ekikuluma that bases munda mu lubuto. in your Abamu stomach. tokimanyi na kimanya Some of you ne are waliwo not even aware, endwadde but there are eziri mu mbuto diseases z'abantu. that are in Naye people's stomachs. owonyezebwa, But you're being healed, oterezebwa, you're being put in osumululwa order, you're being okuva delivered. essaawa Right from beera now, mulamu, be alive beera wa ddembe and be free olw'ekigambo kino. because of this one. Kale kuba engalo weebaze Katonda weetuleko wansi. Abayimbi bange mwebale. Katonda weebazibwe. Praise be to our God. Mwebale kujja. Thank you for coming. Muli bulungi. Are you all right? Buuza ku munno omugamba oli bulungi. Greet your neighbor and ask them whether they are fine. Kambe webale kubeera smart. Tell them thank you for being smart. Ebyaddala ali smart. Oyinza omugamba webale kuba smart nga tali. Ali smart. Kale ddamu omugamba webale kubeera smart. Amiina. Twebaza Katonda. We thank God. Weekend ebadde nsava nnyo gye tuli. This has been a party week to us. Tubadde Lukunjiri eyo. We were at Rukunjiri. Katonda n'akola eby'amaanyi. God performed mighty things. Era kyemmanyi And what I know, ab'e Lukunjiri bonna basanyufu all kati. the Rukunjiri people are happy now. Era neebaza Katonda waffe oyo And I thank our God atantumira bwereere. who never sends me for nothing. Buli we ŋŋenda wonna Whenever I go, wabaawo ensonga lwaki ŋŋenzeewo. there's always a reason I go there. So neebaza So I thank, kubanga buli wantuma wabaawo omulimu. for there is always work to do whenever He sends me. Ate era awatali mulimu And where there is no work, tuba tunaakola ki? what should we do? Bw'otalwala n'amanya nti awonya, oba ggwe n'amanya otya nti Katonda awonya. If you do not fall sick, how will you get to know that God heals? So Katonda atutuma eri emirimu So, tukole. God sends us where there is work that we can So perform. twabadde Lukunjiri, So we were at Rukunjiri. Katonda n'akola God performed eby'amaanyi. mighty things. Era abaana abamu bawulidde nga bawa obujulizi wano I've had some of the children testify here, nga beebaza Katonda ku lwa Lukunjiri. giving thanks to God for Rukunjiri journey. Amen. Amen.
mpulira ekigambo munda mu nze I feel a word inside of me Katonda ky'antaddemu. that God has put in me. Abantu abasinga obungi tubeerawo mu bulamu Most people lead a life nga twekyawa. of hatred. Era nkakasa bulungi And I'm very sure mu saaviisi muno mw'oli. that you were in this service, Ng'otambula that you move, naye nga weekyawa. but with hatred inside of you. Era ng'otambula ogamba And you move saying, ensi yantama. I'm fed up of the world. Era nze nkakasa nnyo And I am very sure kiri common. that it's very common. Nkakasiza ddala I'm completely certain abantu mutambulira mu bulamu that people lead a life obw'okwekyawa. of hatred. Ensi yabatama. You're fed up of the world. Abamu Others, obeerawo n'ogamba ne bwe nfa you could be there saying, even though I die, obulamu tebukyakukwatako. you're no longer concerned about your life. Kale obeerawo n'ogamba ne bwe nfa So you continue saying that even though I ndaba die, sigasa. because I'm irrelevant, Kalwaki mbeera mulamu? why should I live? Abamu onoonya n'ekikutta. Others look for something that can Abamu kill otambula you. mu kkubo n'oga singa emmotoka entomera n'enfa. Some move along the road wishing to fall into accidents by Abamu cars. weebaka n'ogamba singa bukya nga nafudde. Others sleep and wish to die in their sleep. Tutambulira mu bulamu obw'okwekyawa So we lead a life of hatred, newankubadde munda mu gwo gamba nina Katonda even though inside of you you claim to be naye having ate God. weekyawa. But then you hate yourself. Ate bwe tumubuuza bameka baagala okubeera abalamu When we ask how many want to be alive, ate era mwenna muwanika you still all raise up your hands. naye ng'ate mwekyawa. Yet you hate yourselves. Tuyige ekintu ky'okweyagala. Let us learn how to love ourselves. Tuyige ekintu ky'okweyagala. Let's learn self-love. Twawule obulamu bwaffe ku birala. Let's differentiate our lives from other things. Ate era obulamu bwo bwawule mu bantu abalala. Then separate your life from the other people. Oyige okweyagala nga ggwe. Then learn to practice self-love as an individual. Yiga okola ki? Okweyagala. Learn to practice self-love. Weekyawa kubanga baakukyawa. You hate yourself because you were hated. Kati lwaki weekyawa kubanga baakukyawa? So why should you hate yourself because they hate you? Walyeyagadde nnyo kubanga baakukyawa. You instead love yourself so much Tolina because they kwekyawa hate nti you. kubanga baakukyawa. You're not supposed to hate yourself because they hate Abalala you. bwe bakuyiwa ggwe teweeyiwa. When the others betray you, you shouldn't do the same to yourself. Kati abantu abasinga obungi mutambula. So most people move. Nze waffe tebanjagala. I'm not loved at Baganda bange all. tebanjagala. My siblings don't Bonna love be nasoma me. nabo bankyawa. All my hobbies Buli and muntu urges hate nze me. saagalibwa. I'm not Bw'oba loved. toyagalibwa If you are not loved, kitegeeza nti gwe weeyagale. it all means that love yourself. Bwe baba baakukyawa If they hate you, kitegeeza gwe weeyagale. it means love yourself. Bwe baba bakumalako emirembe If they make you to love kitegeeza peace, gwe weewa emirembe. it means give peace to yourself. Tokkiriza kwekyawa. Don't accept to hate yourself. Tokkiriza kola ki? Kwekyawa. Do not accept to hate Abantu muli yourself. banyiivu. The people are annoyed. Olya kuwona ku katini. A person just tampers Kyankana you. na wenna wenna. You all shout Kubanga all over. weekyawa. Just because you hate yourself. Oli ayogera ekintu ng'asaaga. A person speaks N'oli jokingly, okunyiga. but then you feel Kubanga angry weekyawa. because you hate yourself already. Oli akunula bw'ati n'asimayi n'aseka. A person Kati looks aseka at you biki and oyo? says, why is that one smiling? Kubanga weekyawa. Just because you hate yourself. Kati abantu mutambula mu bulamu obw'okwekyawa. People lead a life of hatred. Abantu mutambula mu bulamu obw'okunyiga. They live a life of being angry. Mwanyiigira ensi. You are angry with the world. Kyova olaba ne kati obulamu bwaffe That is why our n'abaana lives now, baffe even our children, tebalerebwa mu laavu. are not nurtured in love. Onaalera otya omwana wo How will you nurture your n'omulaga child omukwano gw'obuzadde nga weekyawa? and show them parental love, yet you do not love yourself? Onaalera otya omwana wo n'omulaga omukwano gw'obuzadde nga weekyawa? How will you nurture your child with parental love if you hate yourself? Abamu obeera n'omwana n'ogamba yesu lwaki tekafa? Some have children and you claim them to die. Yikanakana nako kantama lwaki tekafa? I'm fed up of this child, why don't they die? Kubanga teweeyagala. Just because you don't love yourself,
era n'omwana tosobola mwagala Likewise, you can't kubanga love your teweeyagala. child just because you do not love yourself. Yiga okweyagala. So learn to love yourself. Yiga okweyagala. Practice self-love. Yiga okweyagala. Learn how to love yourself. Tuli fena baluganda. Yiga okola ki? Yiga okweyagala. Learn how to love yourself. Yiga okwesanyusa. Learn to please yourself. Yiga okubeera omusanyufu nga ggwe. Learn to be happy as an Yiga okwewa individual. emirembe. And learn how to give peace to yourself. Yiga okwerowoozaako obulungi. Learn how to think well about yourself. Yiga okweyagala. Learn Yiga how to love okwesanyusa. yourself. Just go and enjoy Yiga yourself. okubeerawo ne weewa eddembe. Learn how to give peace to your Eddembe life. linasinzira munda mu ggwe. Because the peace has got to base in Terinasinzira mu you. bantu balala lijje gy'oli. It shouldn't base in somebody else to come to you. Weewa eddembe. Give peace to yourself. Tewemalaako mirembe. Do not cause yourself to lack peace. Bakusanga oli awo They find you there. nga si kyagala nze nakwogera n'abantu. I no longer want to speak to Njagala people. beera nzekka. I just Njagala want to stay tambula alone. nzekka. I want to move alone. Njagala beera byange. I want to live my own Kugamba life. obulamu weekyawa Just because you hate your life n'abakwagala tokyabalaba, and you no longer see those who love you, n'abakufaako obalaba nga bakukyawa, even those nabo who take bennyini care of you, bakunyiiza. they also annoy you. Otambula mu bulamu obw'okwekyawa. You lead a life of hatred. Era bwe wabaawo nga tunaanenya Katonda ng'anenya, anenya n'omuntu okyawa obulamu bwe. If God is to rebuke, He rebukes a person who hates their lives. Katonda akubuuza lwaki wakyawa obulamu bwo. God asks you, why do you hate your life? Katonda akunenya lwaki wakyawa obulamu bwo. And God rebukes you of your hate Ani in your agenda life. obukwagalira Who is going to bw'oba love your life wabukyawa? if you don't Kati hate bw'osuubirayo yourself? omuntu agenda okukwagalira obulamu bwasinga eggwe. Do you expect a person to love your life better than you do? Osuubirayo omuntu Do you expect a agenda person okukuwaana asinga eggwe bw'olina okwewaana. who will flatter you more than the way you can do it? Lekeraawo okwekyawa. Stop hating oneself. Wajjula akasunguyira You're filled with anger, konna kava mu kwekyawa. but it all came from Kati hatred. otambula oli kasunguyira, So you move with anger. onyiiga ebitaliimu kubanga weekyawa. You feel angry unnecessarily. Togambibwako kubanga You weekyawa. don't want anyone to speak to Bagamba you because you katini hate n'oli yourself. obugola There's life kubanga to speak to you. weekyawa. You scold because you hate yourself. Tandika okweyagala. Begin to love yourself. Tandika okweyagala. Begin to practice self-love. Lekera okwekyawa. Stop hating yourself. Lekera okola ki? Okwekyawa. Stop hating yourself. Saagala bakulimbe nti waliwo ekisinga obulamu. I don't want you to be deceived that there is nothing better than life. Byonna bye tunoonya All we are looking for, tubinoonya lwa bulamu. we look for them for us to live. Kitegeeza obulamu It means kye life kisinga. is the best. Teri kisinga bulamu. There is nothing better than Kati life. obulamu ye ggwe. So life is yourself. Weeyagale. Love yourself. Yigosanyuka. Learn to be happy. Baako stress ezimu ze weewala. Let go of certain stress. Abamu mwonooneka Some of you get spoiled olw'okwekyawa. out of Ng'oli hatred. mwana muwala That you were a girl, neyonooneka olw'okwekyawa. you get spoiled out of hatred. Nogamba And you say, kati no, kankole bye njagala. let me do whatever I Kandebaka want. n'abasajja be njagala. Let me go with every man Kantambule that nga bwe wants. njagala. Let me move the way I Abamu want. noonya omwenge. Others take N'obula alcohol okumala mu bbaala. to an extent of buying Kubanga all the weekyawa. alcohol because you hate oneself. Yobera bw'osiruwala ffe tuba tusiruwadde. As if when you get stupid, it's we who have become goons. Yobera bw'oyonooneka abalabe bo kibasanyusa. As if it Manya. pleases when your enemies when you get spoiled. Bw'oyonooneka kye kisanyusa abalabe bo. Because once you get spoiled, that pleases your enemies. Kale yiga okweyagala. So learn how to love Byonna yourself. by'ogenda okukola All you're going to do bigenda va mu bwagazi. shall come from love. Bigenda va mu kweyagala kwo. It shall come from Sente self-love. ojja zifuna You will get the nga ziva mu money kweyagala kwo. from Ebirowoozo self-love, ebirungi bigenda kujja The good nga thoughts biva will mu come. kweyagala kwo. from what we call self-love. Weeyagale.
Love yourself. lekera okwekyawa, Stop hating oneself. weeyagale, Love yourself. weeyagale, Love yourself. weeyagale mu bulamu bwonna. Love the beera whole of nga your life. weeyagala yadde oli ku kidonati ky'ogaaya, Make sure that kibebengule nga you're weeyagala, as long as oba olya you're mberenge Whether you're zirye having nga popcorn, weeyagala, enjoy the popcorns in enjoyment. oba osula mu kazigo Whether you're kamu attendant, kasulemu naye nga weeyagala, even though you're sleeping in kubanga a single amaanyi room. amatuufu For the true gava mu power kweyagala. comes from self-love. Okulaba okutuufu The true kuva mu sight kweyagala, comes from okulowooza self-love. okutuufu The true thoughts kuva mu kweyagala. come from self-love. Kale weeyagale. So love yourself. Obeerawo otya nga weekyawa? How can you live in hatred? Obeerawo otya? How is it possible? Nze neekyawamu eddakiika zibanga 10 zokka ne mpulira ng'obulamu bugenda. I hate myself for around 10 minutes and I feel like life is going. And I bano say, abeekyawa mwezi ku mwezi. the people who hate themselves Bakikola month after batya? month, how do they Ofuna do it? akakusumbwa ne weekyawamu eddakiika 10. You get some disturbances and you hate yourself for 10 minutes. Noddukayo n'ogamba kanzirukeyo You mpulira run, nfa. you run out of Kati the naye hatred waliwo and abantu tell ne me run. weekyawa, But the people who hate ne weekyawa themselves, omwezi, you hate yourself ne for a weekyawa month. omwaka, You hate nga yourself guno for a year. omwaka gwonna kutyanga gutandika. That since the beginning Mutambulira of mu this year, kwekyawa kwokka. you've lived a life of hatred. Mukikola mutya? How do you do it? Mukikola mutya? How do you do Olina it? akera ku makya nga yeekyayo, A person wakes up in the morning ne and buziba nga hatred. yeekyayo, It gets ne to bukya evening nga and yeekyayo, hatred. It ne gets buziba to nga yeekyayo, It ne gets to bukya. evening and hatred. Nze sisobola kubeera mu eyo I can't live such a life. lekerawo okwekyabwa, So stop hating yourself. lekerawo okwekyabwa. Stop hating Ate yourself. kyenazula ku bantu abeekyawa One thing I discovered ne from people bwalaba who hate themselves, omusanyufu anyiga bunyiizi. even if they see a happy person, they just feel angry. Abuuza kati asanyuka biki? Why is this one feeling happy? Aseka biki? Why are they laughing? Omuntu eyeekyawa A person who hates noyimba themselves, akayimba akalungi ng'awulira, and you sing a very good song when taka you ebiyimba byo. hear. Switch off your music. Bw'onyumya ng'oseka, oseka biki gwatwogganira? When you converse while feeling happy, they will wonder why you're conversing. Kubanga yeekyawa. Okwekyawa gye Hating oneself tulaga kigenda tegeeza obulalu. shall mean insanity. Kati abantu batambula boogera bokka, So people move while speaking alone. batambula boogera bokka. They move while speaking Osanga oli alone. ng'atambula ayogera alinga ayogera n'abantu. You find a person moving while speaking. Abantu bakusobera ebyo olowooza abantu bagwa eddalu bagwa ekisuula abantu eddalu What olumu makes people to teriba run? ddogo, Sometimes it's not witchcraft, kiva mu kwekyawa. but it comes from hatred. Okwekyawa kukugamba Hate terawo tells you, ekisenge obeere wekka, close the door and stay tyaka alone. amataala Switch off the nago nga lights. bagakunyiiza, Because they beera mu also annoy nzikiza. you. Stay in darkness. TV ebeera ekaana jako ki TV. Switch off the TV because it's shouting for you. Amba owekyawa After olina what ne you hate yourself. babulokingira obwereere, There are people you block for nothing. babulokinga bonna n'obaterekayo. You block all of them. Saagala kumanya I don't want to know. abali kuyambi Those who oba help you, bulokinga, you block ono them out. kamubulokinga nono kamubulokinga nono, Let me block all these people. n'obeerawo So you stay n'obeera mu there. nnyumba You keep in your house. budde eno budde eri You move up and down. n'obulwa apatayiti, And you lose the saagala appetite. kulya I don't want to eat. kuba weekyawa Just because you hate toyagala yourself. kulya. Feel like you don't want to eat. Okwekyawa kuleeta bingi, Hatred brings a lot. kuleeta bingi. It brings a lot. Olina b'owalana There are people you awatali envy nsonga, for no reason, ng'obawalana buwalanyi. that you just envy Nze era kati them. sikyanenya abantu bankyawa. I no longer blame those who hate me. Tosobola kwekyawa n'onjagala. Because you can't hate yourself and Ekyo love kyo me. kyenzikiriza. That is all I believe. Era bw'olaba abantu abakukyawa sooka When- obanoonyerezeko bo beeyagala. If you find those who hate you, make research about them and get to Kati know whether omuntu they love themselves. atakwagala ateeyagala anakwagala ati? How will a person who doesn't love themselves love you? Olina nga waluganda? Are you with me, Omuntu brother? atakwagala A person who doesn't love manya you, ateeyagala, Who doesn't love bw'osuubira agenda themselves? kwagala ati? how will they be Nga ye able to yeekyawa. love you if they hate themselves?
kali ng'ogwako oyo omukazi ng'owasa So you find such a woman and marry. oba ng'ogwako oyo omusajja ng'ofumbirwa Or you nga get married to such yeekyawa a man who hates himself. ekimu kyonna obukambwe bubeera ewakaawo The toughness is always at home. owulira okuba luggi buu You just hear him bang the door. oba takomawo baakomawo yamanyi oba anadde oba tadde yamanyi It's up to them whether they come back or not. nga byogeza busiru But speaking out of foolishness. bameka bali nange How many are with me? fuluma akayumba k'okwekyawa Get out of the room of hatred. fuluma akayumba k'okwekyawa Get out of the room of hatred. abamu abantu obakyayira bwereere You hate certain people for nothing, tebalina buzibu for they have no problem. fuluma akayumba k'okwekyawa kafuluma olwaleero Get out of the room of hatred today. tulina okubeera mu bulamu nga tweyagala We have to lead a tulina life okubeera mu of bulamu nga self-love. tusanyuka We have to lead a happy life. tulina okubeera mu ki mu bulamu nga tweyagala We have to lead an nga enjoyable life. tusanyuka A happy life. nga tulina eddembe lyaffe With our freedom and newankubadde oli ku peace. kibayi kya muwogo Even though you're naye enjoying a beera piece of musanyufu cassava. kubanga oli ekibayi ekyo But be oba happy olya because you have dona the piece tibeera of cassava. musanyufu Be happy with the piece of tewekyawa cassava. Do not hate lwalyakulya yourself because of it. abantu mwekyaye nnyo The people have hated themselves so abantu much. mwekyaye nnyo The people hate themselves so yensonga much. lwaki That's the abantu reason. tebalina kwagala The people do not have love. tosobola kwagala balala You can't love nga gwe others weekyawa if you hate yourself. tosobola You can't. kubanga okwagala kusinzira ku kweyagalaako For love begins with self-love. okwagala kusinzira ku ssanyu lyo ly'olina munda Love begins with the happiness okwagala you have. kusinzira ku ddembe gwe ly'owulira munda And the love basis on the n'olyoka freedom that you oyagala have. abalala Then you begin to ng'okwagala love kusinzira others. mu ggwe After munda the love begins with you. ekigambo kweyagala kigambo kinene nnyo The word self-love is so bw'oba broad. weeyagala If you love yourself, ojja kwagala n'abalala you'll also love the tosobola others. kubanga weekyawa It's not possible for one to have hated nga oneself weekyawa that you hate ne bagamba yourself. genda oyagala abalala and they ask you to go love the others. tulifuna baluganda Are we together, kale brethren? buli muntu yenna So every individual, oyinza okugamba katonda you could say, God, nyamba nneeyagale help me to love myself. olumu okusomesa kuno Sometimes this bwe buyambi teaching katonda bw'aba aleese is the help that God otandika brings, okweyagala that you can begin to love otandika yourself, okusanyuka that you mu can bulamu begin bwo to in your life. gwe babuuza lwaki abantu abamu tebanaaba Ask yourself, why don't some people don't bathe? tebanaaba kuba beekyawa They don't bathe because they hate themselves. ava eri They come from a river. yekyawakyawa They don't love nayingira themselves. obuliri They get into their N'enfuufu. beds with all the dust yebaka and they sleep kuba yeekyawa just because they hate themselves. ennyumba The house, ekikopo kiri eno the cup is jaga this eri way, eri the jar is the other tawula side, eri mu ntebe the towel is in the chairs, buli kimu nga kiri waabyo and everything is scattered. kubanga yeekyawa But just because omuntu they hate themselves. yeeyagala A person who loves alongoosa themselves n'oweewaka clean up their n'akayumba homes. ke aba akaagala They even love their house. gwe njagala ojje weekyawe I want you to hate yourself. osobola okuwulira nga n'ekimotoka kyovuga nga kikutama ng'oli oyagala kitomeza mu biti You can even feel like you're fed up of the car that you're ogoba driving. kitomeze wano Maybe I should bump into buli this. kiba tokyagala You feel like you don't love it. abamu ganyambalira ki Others, why should I dress up? ofuluma nga bw'oyagala You get out the way you want. nyambalira ki Why should I dress obulungi up? Why should I dress up smartly? noyambala ebintu ebitategerekeka So you put on in a reckless way. tetusobola kubeera smart We cannot look smart mu bye tukola in what we nga do. munda muffe tetuli smart If we are not smart bw'oba inside of us, teweeyagala if you do not love tosobola kubeera yourself, smart you cannot be smart kungulu on the physical nga munda appearance. weekyawa Yet you hate your inside. tosobola You cannot. abamu obufumbo bujja kukulema lwa kwekyawa Some of you will fail in marriage because you hate yourselves. abamu omusajja ajja kuleka lwa kwekyawa Others, the man will leave you because you hate yourself. ajja kulekawo He will leave you lwa kwekyawa because you hate yourself. naye oli omukyala Not the other woman. omukyala oli yansobera abeera awuuna yeka She always muffles on her own. ali mu nyumba awuuna
She keeps in the house awuna for money. kwekyawa But it's out abantu of hatred. ab'ekyawa The people who hate ebirooto themselves. byolooda The dreams biba that you get tebikwatagana are always olooto contradicting. obuwundo bugoba You dream being chased olooto after by ebintu bats. ebitategerekeka You get kubanga dreams that are omutwe not in guli order. kutizigizaga Because the head is bewildered. wekyawa So you hate kati yourself. obwongo bwo busuubiramu ki So what do you expect from your mind? ebirowoozo byonna byonna bifu All your thoughts are bad. tulifana baluganda Are we together, brethren? ki ekiri mu nsi What is in the bino world? ebigambo si byaffe ffekka These words are not naye only abantu for us, beekyawa but the people hate ensi yonna themselves. etambulira mu kwekyawa The world moves under hatred. abantu tebakyalina laavu The people no longer have love. tebakyalina laavu They no longer have love. oli agamba oba akabe yamanyi naye The person says, if they're to cry, let them do, because it's up to them. oli gundi afiiriddwa omwana So and so has oba lost a kafa child. kafe nako ke kamanyi If the saagala child is to die, kumanya let them die. I don't want to know. munnange batwise ku mbaga ya gundi onaagenda saagala bibagabaga ngenda ku biki ebyo bibagabaga ebyo saagala They invited us for so and so's wedding. I'm not going. I don't want to know. oba baba beekyawa Such people hate themselves. tebagala kulaba balala batereevu They don't want to see anyone in order. tebagala kulaba balala baki batereevu They kubanga know what to beekyawa say. be bantu Because they- b'osanga nga bakambwe Those are the people you omukoonako find very katini tough. n'alyoka akuwalabula You slightly tap them and they shout at you. n'omutunuulira bw'oti Then you look at them like oba this. kiki You wonder why. oba mukoze eki What have I done to them? kubanga yeekyawa Just because they hate themselves. ola emikono gyoga mukama tuyambe Lift up your hands and say, help us, mukama Lord. tuyambe Help us, Lord. amen Amen. bw'oba weekyawa If you hate yourself, ebituufu obiraba nga bye bikyamu you see the right things as if they are wrong. kubanga wakola ki weekyawa But it's only because you hate yourself. ate omulabe And the enemy akikoleramu nnyo uses that so much. emyoyo emibi The evil gikikoleramu spirits nnyo use that so much. gikikoleramu nnyo They use it so ekintu much. ky'okwekyawa The issue concerning hatred. kuva n'olwaleero But from this njagala day, oyige kino ekintu I want you to learn teri this thing. agenda kwagala nga bw'olina kweyagala Nobody will ever love you like the way you're supposed to love teri yourself. agenda kwagala nga bw'olina kweyagala Nobody will love you like the way you're supposed to love ekyokubiri them. That's teri the thing. agenda kusanyusa nga bw'olina kwesanyusa Nobody will please you like the way you're supposed to do it to yourself. kweyekirala Can I give you teri something agenda else? kutegeera nga bw'olina kwetegeera Nobody will ever understand you like the way you can understand yourself. yiga okwefaako Learn to mind yourself. yiga okweyagala Learn yiga to love okwesanyusa yourself. Learn yiga to please okwewa yourself. eddembe Learn to give peace to your life. tulifana baluganda katonda yatutonda tweyagale God created tube us to love, basanyufu to be tube happy, n'eddembe to be in kyekyatutonza That's the reason lekera we are okwekyawa created. So stop katonda hating takozesa beekyawa God doesn't use those who katonda hate tasobola themselves. kukozesa nga weewalana God can't use you if you still envy yourself. tasobola kukozesa nga weekyawa He cannot tasobola use you if you kukozesa hate nga yourself. gwe teweeyagala He can't use you if you do not akutumewa love. Where will He kati send you? gyakutuma onaabaagala Will you love the Nga people ate you gwe envy? weekyawa? Yet you help you hate yourself. kiga okweyagala So learn abamu how to love olwalero yourself. ekigambo kino okiwulidde Some of you have heard this bw'oneeyagala word. Once you love nze yourself, nkubuulira I'm kino telling you, ekigambo this kigenda word kugirako omukisa gw'okweyagala will come a blessing with a blessing of self-love. nkiddamu I kino repeat, ekigambo This kigenda word kugirako omukisa gw'okweyagala will come bwe with a weeyagala blessing. Once you waliwo practice ebirungi they are good things. byojja odduukako olw'okweyagala You will achieve out of Nkukakasa. self-love. I assure you. nkukakasa I assure you. weeyagale Love yourself. weeyagale Love yourself. mwebaleka tekutegeera kigambo kino Thank you for understanding this. weeyagale Love yourself. weeyagale Love oneself. va ku balala Let go of the others. bwe weeyagale Love yourself.
bw'obanga ddala okakasa olina future, if you're really sure that you have a future to weeyagale. hold, then love yourself. Kubanga buli kirungi kyonna For every good thing kiva mu kweyagala. will come from self-love. Kiva mu kweyagala. Bwe weekyawa Once you hate obulamu bwonna yourself, butabuka. although life gets perplexed, Buli kimu kitabuka. everything gets perplexed. Abali ab'amaanyi The ones who are powerful bannafuwa lwa kwekyawa. feel weak out of hatred. Bwe weekyawa Once you hate oba yourself, tokyerabamu muwendo. you cannot see value in yourself. Oli ne bwagamba Even if a person olimu tells you omuwendo there's oba value in you, togulaba you can't see the kubanga value because weekyawa. you hate yourself. Okwekyawa okweyagala kintu kinene nnyo. Self-love is something very broad. Kintu kinene nnyo. Self-love is so broad. Kirimu bingi. It holds a lot in it. Kirimu bingi. It carries a lot. Bw'onaayiga okweyagala Once you learn ojja self-love, kulaba ewakaawo nga wakyuka. you'll see your home Bw'onaayiga change. okweyagala Once you learn how to ojja laba love ebirowoozo yourself, by'ogenda okulowooza. you get to see the thoughts Ebirowoozo you ebiva have. mu kweyagala bibeera by'amaanyi. The thoughts that Ebirowoozo come ebiva from mu self-love are always kweyagala powerful. bibeera bya njawulo. Thoughts that come from Omukyala self-love are special. eyeeyagala A woman who loves ategeka herself ewakaawe. organizes her Ojja home. laba by'ogenda okulowooza You will see what okuva you olwaleero Right from bw'onaatandika this day, okweyagala. once you begin to practice self-love, Weyagale gundi gwe. love yourself. Mwebale nnyo. Weyagale. Love yourself. Otambula mulamu oba okwekyawo kati. If you to live a Yenna life of weekyawa kati. you hate yourself, so then what? Ate tofa. But then you're not even Era done. wooli. You're still alive. Tolina kyogenda kweyongerako You're nga not, weekyawa. you're not going to add anything onto N'emirimu yourself if you gigenda hate yourself. kukulema kubanga weekyawa. You'll even fail to work because you hate yourself. Weekyawa. You hate Kubanga yourself. abantu beewamwe bakwogerako ebigambo. Abantu beewaka ne weekyawa. Just because your relatives Kubanga scolded at famire you. tebakwagala. Just because the family doesn't love you. Kubanga mikwano gyo gyakulekawo. Just because your friends left you. Kubanga be wayamba bakulyamu olukwe. Because the people you helped betrayed you. Gundi oba bakuliddemu olukwe emirundi emeka. Whether they've Sigala betrayed you nga another weeyagala. time, continue Oba to bakuwalanya practice emirundi self-love. emeka. Whether they Sigala hate nga you another weeyagala. time, continue Oba to love bakukyaye yourself. emirundi emeka. If they Sigala hate you nga another time, weeyagala. continue to practice self-love. Sigala nga weeyagala. Continue to love yourself. Nze ye tekiniki yange. That is my trick. Bw'onkyawa When you hate nga me, I neeyagala. love myself. Nga nsigala ntambula. I continue to move. Tokkiriza muntu kuleetera kwekyawa. Do not allow a person to cause hatred into Manyi omukazi yourself. gwe nayagala yandyamu olukwe nankyawa for what? The woman Weeyagala. I love betrayed Weekyawo otya kubanga bakukyawa. Why should you hate yourself Manya because they omusajja gwe rejected you? nayagala yankyawa The kati man I love nange hated me. nekyawa. So I also Yagala hate obulamu myself. bwo. Love your life. Kati otambula owoza binnuma So you move saying, I have pain. kubanga bakukyawa. Because you were Kuba hated. boyfriend yakukyawa. Because you were rejected Kuba by a girlfriend boyfriend. yakukyawa. Because a girlfriend rejected you. Kiki. What is that? Gwe weeyagale. Love yourself. Gwe weeyagale. Love Abantu yourself. mbi ebyo. To some people that is Nina it. stress. I'm Nina stressed out. stress. I'm stressed Nina out. stress. I'm so stressed out. Stress. Bankyawa. I was rejected. Stress. I'm stressed up. Weeyagale. Love yourself. Weeyagale. Love yourself. Weeyagale. Practice self-love. Byonna Katonda by'ayagala okukozesa Whatever God wants to ne give by'ayagala you, okuwa And whatever he tagenda wants to bikuwa nga give you. weekyawa. He will not give them to you if you're still hating yourself. Omuntu bwa weeyagala If a person loves ogenda themselves, n'ogula akagoye akalungi. you go buy a good Bw'oba dress. weeyagala If you love yourself, weeriisa bulungi. you behave Bw'oba well. weeyagala If you love oba yourself, weefaako. you take care Bw'oba of yourself. weeyagala If you love yourself, buli kirungi oba okyeyagaliza. you wish everything good for yourself.
olinanga oluganda. Are you with me, brethren? Buli kirungi oba okyeyagaliza kubanga weeyagala. You wish well for yourself, everything good for yourself because you love olaba yourself. akasimu akalungi agamba nja kafuna When you see a good kubanga person, weeyagala. because you love yourself. Tosobola beera na ssuubi You cannot have hope ery'obulamu bwo for your nga life weekyawa. in hatred. Tosobola beera na birooto binene You can't have nga dreams weekyawa. if you still hate yourself. Tosobola You cannot. kweroowoleza birungi nga weekyawa. You can't think of ebirooto yourself if you byonna hate yourself. ebinene All the biva great mu things kweyagala. come from self-love. Weeyagale. So, love yourself. Weeyagale. Love oba yourself. tebakwagala If they don't love you, tebamanyi. it is up to naye them. gwe weeyagale. But love yourself. oba tebakwagala Whether they don't love you, tebamanyi. it is up to them. oba bakulaba weesulise Whether they see you bwebalabe upside down ng'oyimiridde and you bulungi. see you're appropriate. tuli fena baluganda. Are we together, brethren? yiga okweyagala. Learn to practice yiga self-love. okwesanyusa. Learn to please yourself. yiga okweyagala. Learn to ensi practice eno self-love. tugifunamu kweyagala na kwesanyusa. We benefit love and enjoyment in ekyo this way. nkubuulira amazima. I assure you with this. kyotannafuna What you haven't tekikumalako got mirembe ne weekyawa. shouldn't cause you to oba lack peace. tonnazimba If you haven't togwako constructed a mirembe house, ne weekyawa. do not lack peace to hate saagala yourself. weerabire. I don't want you to forget ensi eno that this world, tugikungulamu kweyagala. it is only love. tokuba ngalo It is- tugikungulamu kweyagala na kwesiima ffe. We have first love and appreciation. kweyagala na kwesanyusa ffe. It is love and appreciation. Ogenda As in, gifunamu ki? what are you going to benefit out of it? ekyo nze nkigambye. I have told you that. olinanga waluganda. Are you with me? kati lekerawo okwekyawa So stop okuva hating n'olwaleero. yourself right from this abamu day. emitwe gibaluma lwa kwekyawa. Some people have olwala because you hate n'ebirwadde naye nga themselves. biva mu kwekyawa. You fight with diseases, buli but bwe not with hatred. weekyawa Whenever you hate oneself, onafuya obugundi bw'omubiri gwe babuyita butafaali. you weaken your body system. abamu n'olwala omutwe lwa kwekyawa. Others get headaches out of hatred. gunuma omutwe gunuma I have a headache. lwagalowooza agava mu kwekyawa. Because of the bad thoughts that come from hatred. siina maanyi I am siina weak. maanyi I'm mpulira weak. ndi munafu. I feel I'm byonna weak. nga biva mu kwekyawa n'onafuwa omubiri gwonna. The general body weakness arises. ebirowoozo eby'amaanyi The powerful thoughts biva mu kweyagala. come from bwe self-love. weekyawa When you hate oba yourself, n'ebirowoozo ebinafu. you'll always have weak tosobola thoughts. kulowooza by'amaanyi nga weekyawa. You can't have powerful thoughts if bw'oba you hate oyagala yourself. olowooza eby'amaanyi If you want oba to think ozimba well, obulamu bwo if you want to build twala up your siteepu life, eno ddayo ewaka take oyiga this, okweyagala. go back home and learn how to practice self-love. ddayo ewaka oyiga okweyagala. Go back home and practice self-love. genda okikole. Go and do it. va mu ebyo. Come out of manya this. mukama yannenya kino That God rebuked me of yakunenya this. weeyagale. He rebuked you Va that you mu should love ebyo. yourself. Come out of that. ate mukama That yannenya God kino rebuked me of nannenya ne this. kino. He rebuked me katonda of this. takunenyangako weekyawe. God has never rebuked yakunenya you to hate otegeere yourself. He rebuked you kyayagala to- okole. Get to know what you weetereze weeyagale. Rectify yourself and love yourself. yiga okweyagala. Learn to practice self-love. yiga okweyagala. Learn how to love yourself. olinanga waluganda. Are you with me? toddamu kwekyawa mu bulamu bwo. Do not hate yourself again. siina sente I don't mpulira have ensentamye. money. I'm fed up of kati the world. bweweekyawa n'ozifuna. Will you get the money after you've hated yourself? siina sente I don't mpulira have buli the kimu money. kintamye. I feel like I'm nze fed up of the nsentamye victim. I'm mpulira fed up of the njagala world. nfe. I feel like I sente. want to die because of money. weeyagale bweyagazi. Just love yourself. katonda aleeta ebirungi God brings eri good abo things abeeyagala. to the people who love eri themselves. abo abeeyagalira mu bulamu To bwabwe. those who enjoy their aligattako lives. bakasitoma olw'okweyagala kwo. He will connect customers alikuwa with you omulimu for your enjoyment. omulungi. He will give you a good job. tuli fana baluganda. Are we together, brethren? ennaku ezaala nnaku. Sorrow gives birth to sorrow. lubobeera n'ekibeerabeera. Whenever you're moody, kyonoona obulamu bwo. the bad mood spoils your kale life. kyusaamu. So change. weebaka owawamuka. Your sleep as you wake byoloota up. tebikwatagana. What the dreams are contradicting.
abooluganda Brethren, weeyagale love yourself. weeyagale. Love oneself. Nze sikkiriza bintu bino kumbeera munda I don't nze allow mbeere this n'obusungu for me to okuva feel ku anger. makya mpaka kawungeezi. From morning till Bukola ki evening. mutima gwange? What is the anger doing in my heart? Obusungu beereka nabo. Can you sustain anger? Nze neewuunya babeera n'obusungu. I wonder people who hold Oli n'abeera anger. n'obusungu omwezi mulamba omwaka mulamba. A person keeps a grudge for a full month. Nga nze nkyawa omuntu. I hate a Nga person. nteeka omuntu ku mutima gwange nga ntambula ngamba I- nakyawa gundi I keep a nakyawa person gundi. saying, I hate so and Omanyi so. okukyawa kye kitegeeza? Do you know what hatred means? Okukyawa kuleeta agalowoozo agabi. Hatred causes bad thoughts. Kuleeta agalowoozo gano senga afa I wish so and so dies. tajja gaggawala They will not become rich. tajja genda mu maaso. They will not go Obwo forward. bukyayi That is hatred. tajja kulaakulana. They will not Ekyana prosper. kye yazala kijja kufa. Even the Obwo children that bukyayi will die. That is nga hatred. mbeera nabyo mu mutima gwange nze I keep such things in my heart. nga mbeera newo bukyayi nze I keep the hatred in my heart nga nakukyawa that I hate you. kati nga ntambula gwe gwentadde mu mutwe So gwange I move holding you in my head. tajja kulaakulana. They will not prosper. Nze simwagala. I don't love them. Bw'oyambala akagoye nga nfa When you put on a nze dress, simwagala so bad. namukyawa. I hate them. I don't love them. Oba kikitegeeza Do you know what it means? nze sibisobola ebyo biteeka mu mutima gwange I can't keep such in my heart. sibisobolirako ddala. I completely can't. Bameka bali nange How many are with me? sisobola kubeera na bukyayi mu mutima gwange. I can't keep grudges at Ekibuuzo heart. kiri nti The question obukyayi is, mbufunamu ki? what do I benefit from the hatred? Kasaggo mpaayo ansi eki The moment you give me an answer kyenfuna mu bukyayi that I get ngenda from hatred, kwegattako. I will join you. Obukyayi obufunamu kaaba You cry out of ate nno hatred. waliwo okuba nga gwokyawa n'okyawa omuntu There is this business of you hating a person ate n'agenda mu maaso and they instead go forward. kati ngamba embeera n'ebyo mu mutima gwange So you expect me to keep that at ng'okyawa heart? akatooko ogenda olakazimbye ennyumba eyakabi nga You hate your sibling. You get to see they've constructed a good house ng'osula otunula. and you get sleepless nights. Nze nina bintu bye saagalira ddala mu bulamu bwange. There are things I completely don't want in my life. Bwe bukyayi That is bwe hatred. busungu. That is anger. Kati ng'obeera n'obusungu ku muntu You hold anger onto a person at heart. ng'otambula nabwo You move with the aliwo anger. omulaba onyiiga n'owulira ng'oyagala kufa You feel bad whenever you see kati that person. ng'ofunamu ki? So what do you benefit out of that? Ky'ofunamu What do you benefit? tulina ebintu bye tulina okwewala mu bulamu bwaffe There are things we nga have to avoid in tebikola our makulu mu lives. bulamu bwaffe For they nga don't make sense in tebitwongerako our mu bulamu lives. bwaffe. They don't add value to our olina lives. obbita So you're supposed to let go. gundi yakola ekintu ne kite Somebody did something to you, but let go. gwamenyeka nakyo gwafa nakyo kite You're the one dying with it, so just let go. kireke weeyagale Leave it and enjoy kireke yourself. weesanyuse Leave it kireke and obe lose yourself. n'eddembe lyo Leave it and kireke have obe your peace. n'obulamu bwo Leave it and just baako live your byojja life. ku mutima gwo Let go of certain things at heart. gwe n'otereka akantu You keep something. nakatereka I kept it. kandi wano It is at heart. nze nakatereka I kept it. siri musonyiwa I'll never forgive nze them. nakatereka I kept it. nekalyoka kakumenya So it burdens you. yiga okwetwala kati nga saavisi y'olwaleero Like today's kkiriza service. nkukolemu saavisi Allow to be serviced. abamu obusungu baleetera okwekyawa Some people abamu feel ekisi to hate wakuleetera yourself. okwekyawa Others n'obeera will ne expect you to hate ekisi yourself. myaka kati 10 You have your ex for 10 years at heart. wamukyawa You hate them. amutereka ku mutima You kept them at kati olina heart. obusungu So you hold a obusungu grudge. bwakuleetera okwekyawa The grudge led to hatred in your life. kati otambula ne exes oyo omwana So you aliba move alaba it. What will kakimama they see? ajja kufa abonaabona They will die suffering. ne weekyawa You hate yourself. gwe kitwale Take it. nga omuntu bw'abeera ne pupu Like a person could be with feces munda mu ye nga tafuluma and they don't get out. They don't go to release it out. buli bw'otereka agantu Whenever you keep things Munda mu ggwe. inside of you, obanga omuntu aterese pupu mu lubuto you're just like a person who doesn't go to the behind place. nga tofuluma That you don't Tosobola go to kubeera na release the mirembe. feces. You cannot have peace.
kubanga oba tofuluma. Because you can't ease yourself. Fulumya obukyafu obwo. Let go of the dirt. Obe n'eddembe. And you will be at peace. Era senga abantu bamanyi. If the people baali badde knew, tebanyiigira abantu bateeka ku mitima gyabwe. they would not be angry with the people Kubanga taking them okutereka hearts. obusungu ku mutima kyonoona gwe. For keeping anger at heart spoils an Nobeera nga toyina individual. mirembe. You stay without peace. Abamu mwekyawa Some people hate themselves lw'abantu. for the sake of the others. The The exes. ex gwali obaddeko naye bbaawo oba boyfriend wo oba manya biki. Maybe your boyfriend or your N'omukyawa girlfriend. So you hate them. yammenya omutima. He broke my heart. Bazi balina bammenya omutima bakola ki? Bammenya omutima nkyawa. Bammenya omutima anobeerawo obiyimbirani. Ani gwe batamenyamenya? Batumenyamenya dda. We were all broken already. Batumenyamenya dda ne twegatta. So we joined ourselves after we Tuli were mu broken. kutambula tugenda naye batumenyamenya ki? We are moving on with life, but our hearts are already broken. Teweekyawa weeyagale kubanga obulamu bwo businga buli kyamuwendo ekiri ku Do nsi. not hate yourself because your life is better than Teweekyawa everything in the nkiddamu, world. teweekyawa Do not hate yourself. weeyagale Love yourself. kubanga obulamu bwo Your life businga buli kyamuwendo ekiri ku nsi. is better than every precious Kati thing. in the world. n'olwekyo weeyagale. For that matter, love yourself. Mpaayo kimu ekisinga obulamu bwo. Give me one thing that is better than your life. Osobola kiwaayo. That you can give it in. Manya osobola owaayo obulamu bwo ku lwakyo. That you can give in your life Buy for a the exchange chimu. of that thing. Just give me one thing. Kimu bwe kiti. Just one thing. Tekiriiyo. It's not there. Ne bakuŋŋaanya Even golodi. even if they Ne baleeta collect ebisente gold, bya dola ne bijjuza Uganda number. they bring all the dollars that can fill up Uganda. Uganda. Uganda yonna ejjudde golodi, ejjudde dola. Uganda is filled up with gold and dollars. Tukuwe dola ezo. We want to give you the dollars Tukutte. and we shall kill you. Ani akkiriza? Who can accept that? Sigaza ebidola byo kansigaza obulamu bwange. Stay with your dollars. Kitegeeza ki? What Nti obulamu bwaffe that our lives bwa muwendo are precious okusinga bye tunoonya. more than the Obulamu things we bwaffe bwa look for. muwendo Our lives are more okusinga buli precious kintu kyonna. than any other thing. Kati lekerawo okukyawa obulamu bwo So stop hating your life ku lw'ebintu. for the treasures. Lekerawo okukyawa obulamu bwo Stop hating ku your life lw'emmotoka. just because of Lekerawo the car. okukyawa obulamu bwo Stop ku hating lwa your life bizinensi. because of the Katonda business. bw'aba akuwadde ekyokulya, If God has given you lya food, ng'oyagala obulamu bwo, Eat lya for your ng'oli life. musanyufu, eat when you're lya happy. nga weeyagala. Eat with Tokyawa enjoyment. bulamu bwo Hate your life nti kubanga tolina kakadde. because you don't have a million Tokyawa shillings. bulamu bwo Do not hate your kubanga life tonnazimba. just because you Tokyawa haven't bulamu gotten a house. bwo Don't hate your life kubanga osula mu kafalisa akabi. because you have a bad mattress. Obulamu bwo Your life bwa muwendo is very precious okusinga ebintu byonna. more than the rest of the things. Abamu bakola ensobi Some people ne make boonoona mistakes. obulamu And they bwabwe, waste their lives. ne babwonoona They waste nga their beerabidde lives, nti obulamu bwa muwendo. forgetting that life is precious. Kakati yiga okweyagala, So learn how to love yourself. weeyagale Learn weesukulumye sente, So passive weeyagale love yourself weesukulumye emmotoka, more than the car. weeyagale Love yourself weesukulumye omulala. more than any other person. Baawo abatakufaako gwe weefeeko, If your husband doesn't take mukyala care abo of you, take care of abatakufaako gwe yourself. weefeeko, If your wife doesn't take care of you, take care of yourself. tokkiriza mutwego Do not accept your head kubeera na kirwadde to contain a disease kya muntu mu mutwe. of an individual in your Gundi head. yankyawa So and so hates me. nga walwala ekirwadde That you have a disease kya gundi. of so and so. Gundi tankyawa, So and so omukyala hates me. nankyawa, So and so omukyala hates me. tanjagala, They don't kati nawe ne like me. weekyawa. And so you go ahead and hate yourself. Omwami nankyawa, omwami nankyawa, kati nawe ne weekyawa. So you also hate yourself. Weeyagale mu bulamu Love bwo. yourself and love your life. Ate kiruma, And it's so painful.
kiruma akuwalana ne bakuwalana nga weeyagala. It feels so bad for a person Kiruma to envy when you ekisiwo nga yakukyawa gwe n'osigala nga weeyagala. It feels bad to your ex when he finds you that you Kiruma love yourself. abalabe baba batakwagala. It hurts your enemies, Bakukyawa They hate ne balowooza you. nawe oneekyawa. thinking you'll also hate Bwe yourself. bakukyawa When they bwe hate you, weeyagale. love yourself. Bwe bakuwalana When they bwe hate weeyagale. you, love yourself. Bakwagaliza ebibi bwe weeyagaliza ebirungi. Once they wish bad for you, wish for yourself good things. Kiba kiruma It hurts abalabe bo. your enemies. Kati lekera okwekyawa. So stop hating yourself. Gundi bankyawa ne So-and-so, bagundi ne bankyawa. even Kati baba the- bankyawa nange kanneekyawo If they kuki. hate me, let me also hate myself. Overwords. Ddayo ewaka olwaleero Go back home today nga weeyagala. with self-love. Tosobola kusinza Katonda You cannot worship mu God ngeri ntuufu in the right nga way teweeyagala. if you don't Kati love oba osinza yourself. waaki? Why should you worship Nga Him? n'omuwendo gw'obulamu That the value nga of life, togutegedde. you've not understood the value of life. Omuwendo gw'obulamu bw'oba togutegedde, If you've not understood the value of life, onaasinza otya Katonda how will nga you worship totegedde God? muwendo gwa bulamu? If you've not understood the value of life, Okusinza Katonda worshiping kiva mu God kweyagala kwaffe. comes from our Bwe self-love. weeyagala Once you love yourself n'osanyuka and you feel n'ogamba happy, Mukama Katonda wange oli mukulu, Lord oli my God, munene. you are great, you're big. Kati abantu obagamba So when you tell weebaze people, Katonda ku lw'obulamu bwo, give thanks to God for your life, banyiiga bunyiizi. they instead feel angry. Kiba kyayagala bulamu bwabwe. They no longer love their lives. Tulifana baluganda Are we together, brethren? naye obulamu But kyekisinga. life is the best. Yagala obulamu bwo. Love your life. Yagala obulamu bwo. Love your life. Yagala obulamu bwo. Just love your life. Lekera okwekyawa. Stop hating Lekera oneself. okunyiigira abantu. Stop being angry with the Nabo people. kyebaagala. Because that is what they want. Nze waliwo omuntu eyambuuza eddala ambuuza ye ng'oli musanyufu nnyo kiki? There is a person who asked me, why are Ne you so mulaba happy? ng'anyiiga kubanga ndi musanyufu. I got to see that person feeling bad because I was feeling happy. Ye ng'oli musanyufu kiki? Why are you so happy? What is it? Ofunye ku ssente? Have you got some Nze money? ndi musanyufu busanyufu. I said, I'm only happy. Waliwo abaagala okulaba ng'okaaba buli kaseera. There are those who want to see you cry all the time. Ng'okaaba. They want to see you cry. Nga bo baagala kulaba ng'okaaba That they buli want to see kaseera cry. nga kye baagala okulaba. All the time, that is what they want Waliwo abaagala to see. okulya nga buli kaseera obakaabira ebizibu. There are those who want to hear you cry the problems to them. Waliwo abaagala okulaba nga weekyawa. There are those who want to see you hate yourself. Nga weekyawa. That you hate Nga yourself. kye baagala okulaba. And that is what they want to see Gy'oli. before you. Gundi takyategeereka yeekyawakyawa yenna. So and so is already hating Ekiva mu herself. kwekyawa abooluganda gwa ddalu. What comes from hating oneself is insanity. Bwe weekyawa n'oyitiriza Once you hate ekiva mu yourself so much, kwekyawa the end result kutabuka mutwe. is getting bewildered. Waliwo stage z'eddalu. There are stages in Abamu oli insanity. wano ng'olina stage gy'oliko nga oli mu stage yakubiri mu balalu. There are people that you are on the second stage of Bw'enjogera insanity. bwenti omuntu ayomba. When I speak like this, a person quarrels. Ogw'eddalu But becoming mad tekitegeeza kusooka kuvaako nga tokyategeera. doesn't mean that you first lose all your memory. Naye abantu abamu bali mu stage esooka. But some people are on the first Bali stage. mu genderera. They are going. Kaakati bakusanga ng'oyogera. When they find you speaking, Kati gwe amazima gennyini gwe honestly now, n'onkola bw'oti. do this to me. Sumaiya n'olyoka onkola bw'oti. Ali yekka toliiwo You're not- ayogera yekka. They are Ekyo speaking bakiyita alone. ki? What is that called? Oza munnaye naye bw'oyogera n'ani? What are you speaking with? Who are you speaking Omukoona with? nako. You even tap them Wadde wazedda wano ng'abadde takulaba. that they were not even seeing you. Eddalu Insanity teritandika does not begin lumu. with a Lijja day. waliwo eddalu eddoge eryo ligwira bugwizi. There is madness that Ne comes from waliwo witchcraft. eddalu eri ebirowoozo. But there is madness from the thoughts. Too much Lijja thoughts. mpola. It comes sweetly, Mpola. slowly by slowly, Mpola. slowly by slowly. Mpola. Ogenda ovaako. Your memory keeps going, running Waliwo out. okuyita nga tokyawulira. Oye! They begin to call you that you can't even hear. Wazedda. Are you already here? Obudde oli wano. Have you been here?
ogenda oseseetuka mpola. You lose your Pola. memory slowly Pola. by slowly. Pola. Slowly by Pola. slowly Pola. by slowly by slowly. Bagenda okulaba byogera tebikyakwatagana. They get to see what you're speaking Boogera ne is. gundi byayogera tebikwatagana. What they are saying is not Omubuuza contradictory. kirala n'ayogera ekirala. You ask them something else, they reply to you in a different way. Otambula You move, ogenda kunona kikopo going for a cup, bagenda okulaba odda na lugoye. you come back with a cloth. Bakubuuza ani akutumya olugoye. Who has sent you for the cloth? Pozo nga ontumya eki? What had you sent me for? Obadde ononye kambe. You had gone for a knife. Sorry. N'olyoka oddayo n'olugoye. You go back with your cloth N'oleeta akambe. and instead bring Otandise oseseetuka. It means you've started to lose your memory Birowoozo. out of the thoughts. Kwekyawa. Hating oneself. Okwekyawa kujjako. Hatred makes a person to lose the memory. Ovaako. You lose your memory Olw'okwekyawa. out of Era hatred. nze mbabulye mulekera ogenda deep mu bintu ebibi nga And mulowoozalooza ebintu I am ebitakwatagana. asking you to stop going deep into the bad thoughts. Lekeraawo. Stop. Ogenda deep mu kulowooza ebyekisibu. Stop going deep in the negative thoughts. Nze I- oba nabaki? What is wrong with me? Nazaalibwa. Why was I Nze born? nabaki? Why Ensi is wrong with me? yangama. I'm fed up of the world. Nze, This and ewaffe. this. At Fenna our home. tuli awo. We are just there. Lekera ogenda deep Stop mu going galowooza deep agabi. into the Lekera negative ogenda thoughts. deep. Stop going deep. Lekeraawo Stop. okulowooza ebintu by'ennaku. Lekeraawo. Stop thinking about sad things. Lekeraawo Stop okulowooza ebintu by'ennaku. thinking about sad Obwana things. bwange. My children. Obwana bwange. My children. Ojja vaako. You lose your memory. Tukutwala e Butabika. And we shall take you to Butabika. Ojja kuvaako. You will lose your memory. Ompuliriza. Are you listening Ojja to me? kuvaako. You will lose your memory. Weewale okulowooza ebintu by'ennakunaku. Avoid Weewale thinking about the okulowooza sad ebyo things. bye wayitamu. The things you went nze, through. omusajja twabonabona. We Nze, suffered nalwende. like Ebyo bw'omala obisomoka. After crossing over such Osomose things, lowooza ebirala. you've crossed Weerabire over. emabega. Forget the past. Weerabire emabega. Forget the past. Byerabire. Forget. Byerabire. Forget. Birowoozeeko ng'ebiri past. Kubanga Think eraga about past. them like they are past because they're already Naye gone. osobola kugwa eddalu But you can become mad lw'ebyo birowoozo. because of the thoughts. Tulifuna baluganda. Are we together, brethren? Twakula nga tubonaabona. We grew up Nze suffering. nalaba ennaku. I saw sorrow, Tosobola beera awo. but you cannot be there. Olowooza nayita mu kino nenda mu kira. I went to Bansiba this- mu komenda bazadde bange tebajja kundaba nakitereka. I was in prison. My parents did visit Ekyo me. kyaggwa tebajja. That is gone. They didn't Embadde come. nzija taata mukubidde ekasimu ne njogera naye. When I was coming, I Kubanga called ebyo my father. byaggwa sobola beera ku ekyo. That is gone. I can't keep Ate on nayoola that. ebidooli ate biki ate bansiba sina I collected this. I haven't done what. Mwewale okulowooza ebintu by'ennakunaku. Avoid thinking about sad Wafiirwa maama wo. stories. You lost your Kituufu. mother, Naye yes. maama wo tasobola kwagala obeere ng'oli ku malaalo. But your mother can't wish you to dwell on the Kati abamu graveyard. muvaako. So some people lose the memories Kubanga wafiirwa taatawo. just because you lost your father. Taata wange. My father. Oyo akedde kaaba. Taata wange. My Ebyo father. olowooza taatawo You think n'oyingira about your wala. father. You think about your father and Bakusanga go okaaba. deep. They find you Agundi crying. agudde eddalu. They will call you to be Bawo insane. ku njegere. You're taken onto chains. Senga taata nga abaddewo. If my father was Kituufu alive, tukitegeeza. yes, we can understand. Naye ate But- tobeera diipu nnyo. Do not go so deep inside thoughts. Kirowoozeeko Think about it. ng'ekyayita. Let go because it's past. Abantu obulamu bwammwe bwonooneka. Your lives get spoiled. Kati abamu People. Mukama agenda n'abanenya ku ddadi. There are times when God rebukes you. Ekifo ky'okwetereeza. Instead of N'obeera rectifying ddi oneself, birowoozo. you just dwell Wowe. yourself in Kale thoughts. bituufu naye oba naliko oti. What was wrong with Naye oba me? naliko oti. But what was wrong with me? Mwaka ku mwaka golowooza bye baakunennyaawo. Year after year, you're thinking about the rebuke. Mwaka ku mwaka n'okoggemba Year n'okogga after omutwe. year, you lose your weight. N'okogga akabina The n'okogga. bad goes, you lose everything. Bannange nakola kyaki? Why did I Bannange do it? wakola wakikola kyaggwa. You did it already. It is done. Kyaggwa dda. It is already done. Wamwogerako byaggwa dda. You already scoffed against him. It's done. Weenenye Repent okite. and let go. Kati osanyuse busanyusa. This time work to please.
ne bakusanga oli awo otuddewo But they find you seated crying. ojja viirako bwereere. You lose your memory for nothing. Kifo ky'okubeera essanyu Instead of feeling happy, ofuuke mulalu. you become a mad person. Tulifuna baluganda. Are we together, brethren? Weewale ebintu eby'ennakunaku. Avoid sad stories. Weewale ebisitole bye bakugamba edda. Avoid the sad stories that they told to you in the Weewale past. ebintu by'ennaku mu bulamu bwo ogenda diipu mu birowoozo ebibi. Byewale. Avoid going into the deep negative Kuva things. n'olwaleero From this day, tandika okulowooza obulungi. begin to think well. Abamu Others bakyawa hate themselves n'okwetta ne betta. to one extent of committing suicide. Bw'olaba betta The people you see yetta committing kubanga suicide, yeekyawa. they commit suicide because they hate Yeekyawa themselves. n'atuuka ku levo nga takyasobola kulaba kiddako. They hate themselves to an Ne extent of not yeekyawo ne so, yetta. so they commit suicide. Sajjange Alani oli otya? How are you? Oyo mujjukira oyo bwe yali yejjeewo I recall the time he was killing himself lwa bbanja. just Be because baali of a bamubanja debt miliyoni zaali 10. that they owed him. It was Bagenda one. omundeetera By the time they brought nga him yewadde to me, obutwa. he had poisoned himself Birowoozo. just because of the thoughts. Birowoozo. The naye kati thoughts. amabanja tegaggwawo. But the debts are done now. Ah? Gaggwawo kati wali ogenze. Imagine you had gone. Tulifana baluganda. Are we together, Ne bwe brethren? bambeera kingeze mu maaso go. Whichever Tewekyawa nga bwekyaye. never hate Era ojja yourself, kuggwa. Because Osigale you ng'otambula. and you will continue to Ne bwe move. bambeera ki. Whichever Ngeze mu circumstance maaso go. that comes Tewekyawa. Don't hate Twetuusa ku levo yourself. yakwetta. To one Era extent of embeera committing eyo suicide. Because that eba ejja situation kuvaawo. will come Osigale to ng'onna an mutambula. end, and the life will continue to move on. Ne bali bakomera. Beat the prison. Bakusiba emyaka 10. They imprison you for 10 years, N'ovaayo. and you get out of the prison, N'okola. You work. Ate n'oyita ku baali abalamu. succeed more than the ones who didn't go to the prisons. N'oyita ku baali ebweru. You succeed more than the people. Tewekyawa lw'ekyo ky'olaba. Do not hate yourself for what you see. Love your soul. Weeyagale. Love yourself. Weeyagale. Love yourself. Weeyagale. Love Beera yourself. musanyufu. Be happy. Nze nkugambye. I have told you. Ekyo ekindeese olwaleero. That's the Weeyagale. Love yourself. Naye Katonda oyinza obutamutegeera nga teweeyagala. You may not even understand God. N'otamutegeererako ddala kubanga teweeyagala. You may fail to understand God because you don't love yourself. Buli kyamakulu kyonna kigenda kuyita mu kweyagala. Every precious thing shall come from self-love. Osanga omuntu nga yazimba ennyumba. When you find a person who constructed a house, naye omuntu ono ennyumba yagizimbya kwagala. and you can get to know this person constructed the house with love. Waliwo abazimba abakola ebintu olw'okwekyawa. There are people who do things out of Zimba hatred. zimba kigwe. Construct and let Ne it bw'aba be ne done. ssente. Even if they have the money, Obwongo buli awo buli mu kakutiya. but the brain is in the sack. Talaba. They are blind. Okweyagala. Self-love. Okweyagala. Self-love Kireeta obulamu. brings life. N'ebikwetoolodde bitereera. Even your surrounding gets N'abaana in order. b'omuntu eyeeyagala. The children of a Nabo person who bagabana love ku themselves, kweyagala kwe. they Ne receive bakula from nga their beeyagala. love, and they grow up in love. Naye obukyayi. But hatred, Obeera ewaka. That Okwekyawa. the hatred. Entalo ewaka. the wars at home, Ziraalira mu bwongo bw'abaana ne bakola nazo mu mutwe. get stuck in the children's brains, and they grow up with those battles. Kubanga ewaka awali obukyayi Because tewaba laavu. a home where there is hatred, you can never find love. Tewaba laavu. You can never find love in such a home. Kale kanisa yaffe So our church, tuveemu okwekyawa. let us do our Tweyagale. Let us love our souls. Kuva ku muweereza waffe tweyagale. Let's love ourselves. Twersanyuse. Let's Tube love ourselves. baddembe. Let us be Mu bulamu free buno in this tweyagale. Let's love Tujje ourselves. empalana mu kkanisa. Let's remove envy out of church. Tujje empalana mu kyakye. Let us remove Zifulume envy. ekkanisa. Let the envy get out of the church.
ojja mu kkanisa You come to church. tokwatagana n'oli You don't oli relate with takwatagana n'oli So and so mwenna doesn't relate. mwekyawa You hate each other. ekkanisa nebeeramu abantu wekyawa So the church, mwekyawa you hate your soul. ebyo byonna bive mu church Let all that get out of the tube church. n'okweyagala Let's love each awali other. love Where there is wabawo love, eddembe there's always waba peace. essanyu There's always waba happiness. okulowooza okw'amaanyi There is always a waba powerful amagezi thinking. ag'amaanyi There is always great tujja wisdom. obukyayi mu kkanisa Let us remove hatred out of the church. tujja obuteeyagala mu church Let us remove hatred. tweyagale Let's love our souls. tweyagale Let us love our souls. tulifana baluganda Are we together, brethren? tweyagale Let's love our obeerota mu souls. kanisa How can you be in n'ogamba church? nzeerawule And you say, soogera Lord, na patricia I don't speak era to Patricia. tetukwatagana And we don't relate oba with each nze other. dafini soogera na gundi na I sumaiya don't oba speak to soogera na Sumaya. monika Oh, I don't speak to Monica. lwaki Why? tulinako obukuubagano We've got grudges. Lwaki? Why? bwa buteeyagala The grudges bwa come from bukyayi hatred. bwekyawa We hate each twewalana other. We envy each oli mu other. kkanisa mwewalana You're in church, but you envy one another. nze gambye obukyayi I've told you that hatred tebuzaalibwamu kirungi doesn't give birth to any good. newaka ddayo Even oteekewo at- love Go back at home and create love. ddayo waka oteekewo love Create love at gye home. obukyayi ku bbaawo Remove the hatred from your husband. muggyeko obukyayi Remove yakola the akantu hatred. kamu n'onyiiga He did something. N'ogamba nkukyaye. and you said, I hate you. kati ewaka So at waliwo home, ntalo there are wars. mweyitako mulinga bakomando You pass by each other just yita like wano commandos. mpite wano Pass here, I pass there. webaka mu ntebe You sleep in the chairs bukyayi out of hatred. ani ali nange Who is with me? gy'obukyayi mu bulamu bwo Remove the gy'obukyayi hatred ku out of you. mirimu Remove the gy'obukyayi hatred mu from your buweereza Remove the hatred gy'obukyayi from your gy'okolera Remove the gy'obukyayi hatred mu from your mikwano gyo Remove the hatred from gy'obukyayi mu baganda bo Remove the hatred from your gy'obukyayi Remove the oba hatred. tebakwagala If they don't love lwebera you, n'okwagala kwo have your love. gyeweyagale Love yourself. tobawalana nga bo Do not even envy them like they do. gy'obukyayi mu bulamu bwo Let go of the nze bulani hatred. sikkiriza kutyawa I, Pastor Brand, don't believe in hating one Mpala person. n'omuntu. That I envy a Kuwalanira person. ki? Why Gw'amanyi. should I? It's up to you. mpala n'ennyamba ki What does the envy benefit Enkoza to me? bukozi. It instead just makes me lose weight. mwana gonyumiza kweyemboozi nempulanga n'emmere ennemye You've talked about that conversation. I feel onyumiza ku like muto mpula I'm n'emmere ennemye toleeta mboozi ezo nze Don't bring mpulira that conversation. emmere ennema I feel like ng'onyumyako I'm- yantama I'm fed up of them. Simwagala. I don't love them. Namukyawa. I hate them. otabuka n'okanula n'amaaso You get perplexed to an extent of opening up your eyes wide. olina kiki munda ekyo kikanula amaaso What is inside of you that makes your eyes be opened up kiki wide? ekiba kikanula amaaso What makes your eyes be opened up wide? kubanga Because olimu obukyayi you hold the hatred inside of you. wakyawa ekisiwo You hate ne your bwe ex. mweyitako okolo Even if you pass by him, you spit. kigenze kiikyo ki ekisi The ex has passed by. bannange oba mweyagalako ne mwawukana If you si ever love each musango It's not a crime. musango wa How is it a crime? musango wa How is it a crime? mwagalanye You've loved each mulemedde other. okukwatagana You failed to ne relate. mwawukana So you buli omu separate. n'akwata lirye Everyone kati does ate their empala way. neevaawa Where does the envy come from? nobeera ojja olina olingiriza akalimu ka x You get akola to ki know, what does my ex do? bijja kufa Things will fade out. yagula emmotoka Did he buy a car? kijja kuba yingini The engine will get spoiled. asaaga He's joking. nze nakatudde nkyali mulamu As Naka, oyo tajja vaayo So what oyo from tajja not come gaŋŋanze nkyali mulamu naaka as Naka is still alive, ate biri mubakyala this is more among the women. bali bawalana ba x wuliriza ekigambo kyange Listen to my one. yagaliza x wagaggawale Wish for yagaliza your ex to x do it. wakulaakulane Wish for your yagaliza ex to x do it. wabeere w'amaanyi Wish for your yagaliza ex to x be powerful. wabeere bulungi Wish for your ex nga to be well. bw'omwagaliza Like the way you naawe love him. ogenda kubeera bulungi You'll also be well. togenda tegeera kyentegeeza naye kankikunnyonnyole You're not going to understand what I'm trying to mean, but let me ensigo explain to you. ennungi A good seed egasa nannyini waayo benefits its owner. bw'oba osiga bulungi If you're sowing ensigo well, gy'osize the seeds you bw'emeruka sow, egasa ggwe once it sprouts, it kaakati bw'oba benefits you. oyagaliza abantu bo If you be wali wish for your obaddeko people n'obabeere bubi that you've eyo ever nsigo mbi That is a bad seed.
kiri mu ggwe, It is in you. ensigo eri mu ggwe, The seed is in era you. n'ensigo ennungi mu ggwe. Have good seeds inside of you. Mulekeraawo Stop. olw'okuba oyagala ku muntu Because you've ever ne loved a person mwawukana, and you mulekeraawo separated. okwagaliza bannammwe obubi. Stop wishing ill for those people. Okusanga ex ngubanga asanze amalaalo. Like finding an ex as if you aba yakola ki? What did they do? Aba yakola ki? What did they Twogere do? amazima. Let's speak the Mwenna truth. muba mwetabaala kapaba ki? You all Aba yakola ki? So what did they do? Mwana gwe nkubuulire babeereyo ku gundi ku WhatsApp. Mwana gwe nkulira nasanze ku Tom. You know what? Nasanze ku Tom muddu yange yonna neefa. I found Tom and I lost all my mood. Ki ex kyange nkisanze. Have met my ex. Buli olunaku lwange lwonna lwonoonese. And I feel like Yakola my ki? is always Yakola spoiled. ki? What did he do to you? Kye yakola nawe wakimukola. What you did to him, he also did to you. Kati ki? So what? Kyaba yakola nawe oba wakimukola. Kati You did things to each other. So then what? Fulumya obukyayi mu bulamu bwo. Release hatred. Fulumya out of your obukyayi mu life. mutima gwo. Release hatred. Fulumya out of your obukyayi mu bwongo bwo. Release Fulumya hatred. obukyayi mu ndamu gwe. Release Fulumya hatred out of obukyayi you. mu bulamu bwo. Release hatred. Fulumya out of your life. obukyayi obwo bw'olina. Release that hatred. Bufulumye Let it out ensi of your ebeeremu life. emirembe. Let your life be Bufulumye Let the hatred obeere get out. musanyufu mu mutima gwo. that you will be happy in Fulumya your heart. obukyayi. Let go of the hatred. Kibi nnyo nnyo nnyo. It is Era so mbasomesa And I mbagamba teach you this. buli bw'obeera nga otambula Whenever you're moving, olina abantu be wakyawa. there are people you Obeera hate. ng'omukazi ali olubuto lw'enkongolo You're just like a woman with ascites. taluzaala. She never gives Luba birth. luti. It is always swollen. Otambula n'omutima guzimbye gutya. You move with a swollen heart. Ojjudde You're filled tekivaayo. something that doesn't come out. Oli mukambwe You're tough kubanga wakyawa abantu. because you hate the people. Otegeera? Do you Weggyemu understand? obukyayi. So let go of the hatred. Weeyagale. Love your soul. Bw'oneeyagala Once you love your soul, ojasobola okwagala you abalala. will be in position to love the others. Kino kye nkusomesa. What I'm teaching Awo you, abamu we wali omukisa. That is Bw'onaakwata bino Once you ogenda love laba others, ng'otandise otambula. you're going to find Otandise yourself ofuna. moving. You're going to begin to get. Weeyagale. Love yourself. Buli kimu kyonna kyonna. Everything. Kati kambatwale Katonda. Let me take you to God. Katonda bw'oba God, olaba bwe yali atonda ensi if He was creating the earth, yagitonza bukyayi oba yagitonza kwagala? did He create it out of love or in hatred? Buli kye yatonda yakitonza ati. Whatever He created, Gwe was genda mu done in ndabiro love. mu weetunuulire. Go look yourself into a mirror. Ogambe naye ono Say by this eyayiiya one, kino who composed this? eyayiiya kino ddala nga yalina obwagazi obw'amaanyi. He had great love for this. Buli kirungi kyonna kiva Every mu good kwagala. thing comes from Buli love. kyamaanyi kyonna Every kigenda va powerful mu laavu. thing will come from Bali okwagala. abakozesa obukyayi be babatta abantu The people ne who use bazimba hatred amayumba. are the ones who Kati kill ekyo the others tekiva closer nti to them. muki abatta abantu obukyayi butta Because kuloga. hatred is witchcraft, it's killing. Tulifuna baluganda. Are we together, Kizibu brothers? nnyo omuntu bano b'owulira kati kambasomesa otegeere bulungi. Let me teach you that you can understand very well. Tosobola kubeera kkoni asalako abantu amatu nga weeyagala. You cannot be like Connie who cuts off people's ears that you love Abasalako yourself. abantu amatu bava mu kwekyawa. Cutting off people's ears comes from hating oneself. Abatta abantu Those who kill babatta others. kubanga beekyawa. They kill them because they hate themselves. Abaloga abantu Those who tali bewitch muloga others. aloga nga yeeyagala. No witch Baba bewitches another person. beekyawa. It is out of hatred. Binkwatire. Master, Baba beekyawa. they do all sorts of things because they Kizibu hate nnyo okuba nga themselves. yeeyagala. It's very difficult for a N'akwata person to love emmundu. themselves. They get a gun. N'abba omuntu amasasi. They shoot another person with bullets. Olowooza lwaki abasirikale Why do the policemen babayisa mu training ze babayisaamu? are trained in such a way? Tebazibayisaamu beeyagale. They are not trained to love Bazibayisaamu themselves. batta mutima. They are trained to have a bad heart.
babayisa mu training zonna They are trained babafuula abatali ba bulijjo to make them extraordinary, babaleetera okwekyawa that they can cause them to hate era themselves. omujaasi omunyiiza weegendereza And be careful if you're to anyiga annoy a soldier. nkuwe Should I give you? tuli bana baluganda Are we together, brethren? bakola training They are trained, nebaleetera okwekyawa that a training that leads them into hatred. kye baba banoonya That is what they are after. ne babaddusa ne They make babatwala to run, eyo they ne are taken babakola this way, biki they are- ne bamala ebbanga nga bali eyo mu nsiko bakola kino bakola kiri They spend ne time babawula in ku churches doing famirazi this. zaabwe ku They are baana separated baabwe from their families, from their baagala children, beekyawe just because they want them to hate themselves, that they can be able to kill. okayiza bulungi Have you learned that very well? byonna bye babakozesa Whatever baba they baagala get to, beekyawe they want them to hate basobole themselves, okutta that they can be able to kill. era nze ekyo nakiyiga And I learned bwe ndaba that. abantu ono akola kino When oli I see naakola kiri this one oli is doing naakola this, kiri the other is manya doing, I get to know, nti omulabe The enemy ayagala neekyawe wants me to hate kole myself, byayagala that I can do what he wants. bakategedde You've not understood buli this. bwe mbeera mu bantu Whenever I'm ono among the people, n'anfumita eno, this one ono pierces me n'anfumita here, eno, another ono pierces me, n'anfumita embiri, the other pierces ono my ribs, n'ampa engolo another knocks manye into my head. ekintu eki I realize one thing. omulaba ayagala neekyawe The enemy wants me to hate myself, fuuke kyayagala that I can become what he ensonga wants. lwaki bano abakozesa It's the reason he's using these people. anoonya nze He's interested in me. tokkiriza fiira mu lugendo Do not accept to die in the journey. olaba nga bakukyawa Once you see gwe weyagale love bwolaba nga yourself. bakwalana When you see gwe the weyagale enemy, love yourself. bwolaba nga tebakufaako When gwe you see wofeeko they don't take care of you. bwolaba nga yourself. bakwogerako ebigambo ebi sigala nga gwe weyagala If you see the sigala nga confidence, oli wamu continue to love yourself and be settled. omulaba aba ayagala weekyawe Because the enemy wants you to hate yourself. oneekyawa Once you hate agenda yourself, kukozesa buli kikyamu kyonna He will use you in every bad way possible. kubanga oba weekyawa Because you hate yourself. ani alinange Who is with me? kyova olaba nkugambye That's the reason I've told you. okweyagala kintu kikulu nnyo Self-love is something very crucial. kikulu nnyo It's something very crucial. omanya bwe biruma You get to know nti how bw'oyogera it ku mulala hurts. biruma That it hurts when you scoff against Naye another oba person. bw'oba weeyagala If you love yourself, omanya you get to know. nze nsobola okugamba naye bwenjogera bwe nti kijja mumunyiiza I can get to know when I speak like this, it shall hurt so and so. okweyagala kuleeta amagezi Self-love brings okweyagala wisdom. kuleeta okulowooza Self-love brings thoughts, okw'enjawulo a special naye way of okwekyawa thinking. But hating oneself kuleeta ndowooza mbi zokka brings the bad thinking alone. kuleeta ndowooza mbi zokka It makes a person to think kale okuva otherwise. So n'olwaleero from this day, yiga okweyagala learn how to love yiga yourself. okwewa emirembe Learn to give peace yiga to yourself. okusanyuka Learn to be yiga happy. okweyagala And learn how to love akirala yiga yourself. okweyagaliza ebirungi The other thing, learn how to wish good things for yourself. ebagamba This business of nti God egundi saying, yeeyagaliza nnyo ebirungi so and so is so selfish. obabuuzanga ekibuuzo Ask them a oyagala question. neeyagaliza bibi Do you want me to wish bad things for myself? gwe tuyagala birungi nze mbyagala If you don't want the good things, I do love them. bwe mba njagala ebirungi nga mbyeyagaliza If I want good things for tekitegeeza nti gwe myself, sikwagaliza birungi it doesn't mean I don't wish ne well for bwe you. mba mbikwagaliza But even if I wish them well for sinza you, agenda obbikuwa I'm not the one going to give olina them to you. obyeyagaliza So you have to wish them for yourself n'obinoonya and look for them. wamma weeyagalizenga buli So, kirungi wish for every good thing for weeyagalizenga yourself. buli kirungi Wish every good thing for bw'oba yourself. weeyagala If you ojja love kweyagaliza You will wish buli for you. kirungi You wish every muve good thing for kwabo yourself. abagamba Leave gundi the person. yeeyagaliza So and so is selfish. neeyagaliza I am selfish kubanga nze because I am myself. neeyagaliza ekibibi Will I wish bad things for myself? bwe mba neeyagaliza ebirungi If I wish good things for myself, nawe nkwagaliza I also wish well for you. kubanga ffenna ebirungi bingi mu nsi Because there's so many good things in the world. kati mulekerawo aba bagamba weeyagaliza nnyo naawe So this one omugamba also- kituufu ekyo You neeyagaliza say, yes, I am selfish. Yes. kituufu ekyo That is neeyagaliza I- ebirungi I wish good things naye for myself. tekitegeeza nti gwe sikwagaliza But it doesn't mean that I don't wish well for you. Neeyagaliza. I wish for Nawe myself, nkwagaliza but I naye. wish also well for you. byenkwagaliza But what I wish for you, sinza agenda obbikuwa I'm not the one going to give them to you.
nawe weeyagalize. So wish well for yourself also. Weeyagalize ennyumba ennene. Wish for yourself a big house. Ogikolerere. Work hard for it. Weeyagalize obulamu obulungi. Wish good life for yourself and work for it. Weeyagalize bizinesi ennungi. Wish for yourself a business and work for Weeyagalize okuweereza it. Katonda. Wish for yourself to Teri serve agenda God. kwagaliza. Nobody will wish for you. Bw'olina okweyagaliza. You're the one supposed to wish for yourself. Bw'olina okola ki? Okweyagaliza. You are the one supposed to wish for yourself. Nzagiza ebintu bingi. So I've learned so many things Mu nsi muno. in this world. Biyize. I've learned Mugunda ayagaliza nnyo abalala ye teyeeyagaliza for that what? so and so wishes so much for the others and they don't wish for themselves. Katonda n'akubalamu amagezi. Can God consider you to be wise? Nga gweyagaliza abalala gwe teweeyagaliza. That you wish for the others and you don't wish for yourself? Baagalize. Wish for them Ni well, weeyagalize. but wish Ate for yourself weeyagalize also. ebirungi ebisinga ebyabwe. And wish for yourself better than the others. Lwaki oba ozimba ennyumba ng'eya neighbor? Why should you construct a house like your neighbors? Zimba ennene esinga eyo oba Construct olina a bigger obusobozi. house than your neighbors. Mubeere wa balansinge. That it shall be Akake katonomu balanced. eyo nnenemu. The other one is smaller than Bibalansingira wuwo. the weighing scale runs to your side. Yes. Tuli fena baluganda. Are we together, brethren? Tuyize. Have we learned? Kati lekerawo okubeera mu nnyumba ne weekyawakyawa. So stop staying in your house and you hate yourself. Weeyagale, weeyagalize, Love ate era yourself. weeyagale. Love Lekerawo yourself. okubeera mu nnyumba ne weekyawakyawa. Stop staying in your house and you hate oneself. Lekerawo. Stop it. Obeera mu nnyumba ne weekyawa. You stay in your house and you hate yourself. Weekyawakyawa You hate yourself. n'okaaba. You cry. Weeyagale. You love yourself, N'okwata piro n'oginyiga. but you get a pillow and you squeeze it. N'okaaba. Then you cry. Kulya buli kimu kintamye. I feel like I'm fed up of N'okwata engoye everything. n'ozikasuka eri. You throw away the clothes. Oli okaaba. Busy crying. Kulira ebimere nabyo sibyagala. I even don't have Ensi appetite for food. yantama. I'm fed up of the Mukama lwaki world. nze wantonda? Why did you create me, God? Lwaki wantonda? Why did you Nga create togenda me? kumpa kuwaki? That you're not going to give me, to give you Ate oli one, mu kulya. but you're eating. Ani ali nange? Who is with me? Olina ky'oyize olwaleero? Have you learned something today? Teweekyawa. Don't hate yourself. Abatakwagala Those who don't love you tebakuleeteranga kwekyawa. should never cause you to hate oneself. Tebakuleeteranga kwekyawa. They should never cause you to lead you to hate yourself. Weeyagale Love yourself paka ku lunaku olusembayo. till the very last day. Ndwadde nnyingi nnyo So many diseases eziva mu buteeyagala. that come from hating oneself. Ndwadde nnyingi nnyo. So many diseases. Ebirwadde by'emitima The diseases of the heart kisobola okuva mu buteeyagala. can come from hating oneself. Oteeyagala Not loving oneself. weesitressinga nnyo You stress yourself so much n'ofuna pressure. and you get Pressure hypertension. ebeera wa? Ebeera mu mutima. Hypertension arises from the heart. Kivudde wa? Where has it Mu come from? buteeyagala. It comes from hatred. Okuyingiza ebintu ebibi ennyo mu mutima. Receiving bad things in your heart. Waliwo abantu There are people ng'ebibi babiyingiza nnyo that they receive the bad things okusinga ebirungi. more than the good things. Oli bagamba oli musiru, When a person says you're born, kakuyingira nnyo. it goes deep into your Oli nga ne heart. bajja nagamba oli w'amaanyi. Even if a person comes and says you're powerful, Nga kali oli musiru kasigala gye kali oli w'amaanyi ne kivaamu. you stay with the one who told you that you were stupid, and the one that comes and says you're powerful goes out. Muyingiza nnyo ebibi So you welcome the bad things so much, ate ebirungi ne mubireka. and you leave the good things Oli outside. bagamba olifa bonaabona. When a person says you'll die suffering, Kiyingira nnyo. it goes deep into Katonda the heart. bagamba olibeera n'emirembe mu nsi. When God says you'll have peace in the world, Buli bw'obeera ojjukira ti yaŋŋamba ndifa mbonaabona. whenever you're there, you Yaŋŋamba recall ndifa it, nkaaba. say, He told me I would die Kizibu crying. okugamba Mukama yaŋŋamba ndyeyagala. It's difficult to say God told me I will enjoy myself. Muyingiza nnyo ebibi. So you welcome the bad things so much. Wali ogenzako mu comments? Have you ever gone to the comment Ababeera ku section? Facebook oba TikTok. For those who are always on TikTok, and Obeera Facebook, onoonya ku TikTok. when you're looking Aba commenting. through the Onoonya commenters, comment mbi. you look out for the bad comments. Onoonya comment ki?
n'osomolinga akamenke You look like anyanva n'omuddamu you reply that. bali abagambye The ones who oyogera told you, bulungi you speak osomesa well, bulungi you teach so well. bannanga okikoze You've done webale it. kusomesa Thank you for webale teaching. tuzibula maaso Thank you for abo opening up our tobaddamu eyes. You do not reply to them. oddamu oli ali negative You reply to the one who wrote a negative comment. kakuyingira nnyo It goes so deep in you. newegamba n'okwegamba You even tell obanjira yourself, neesonyiwa tikitoko maybe I should quit TikTok. naye ate ng'olinako abantu 10 abakuwanye Remember, you have 10 people who positively Naye commented, onoonyaamu. but you look out for the one, ate bali bavuma and the other people abuse. akuvuma oguntu They say something. n'ogusoma n'oyatula n'ogwatula mu nnyukuta You speak it out in letters. naawe n'omuwa You also bano reply. abalala bonna bawogedde obulungi All the positive commenters. agambye oweereza bulungi webale You serve kusomesa so well. amanyi Thank you for okikoze bulungi teaching. You've done bannange it so webale well. Thank you. abo tobawa na budde You don't even give them attention. kitegeeza ki mu bulamu bwa bulijjo What does it imply? in the kitegeeza usual ki life? What does it kitegeeza imply? tuyingiza nnyo ebibi It implies that we walk tuwa with nnyo bad ebibi things. amakulu We give negative things okusinga attention ebirungi more than the good things. oli nange Are you with tuwa me? nnyo ebibi amakulu We- okusinga ebirungi We give negativity attention more to oli more than bagamba the toli positive. gaggawala When a person okitwala says nnyo you receive it so much. oli bagamba oli musiru okitwala nnyo When a person says you're a good, oli you take bagamba it so much. byosomesa temuli okitwala When a nnyo person says what you're teaching is nothing, you take it so much. yiga obutayingiza bibi nnyo munda mu ggwe But learn not to receive the negative things. yiga in your heart. okuyingiza ebintu ebirungi munda mu ggwe Learn to receive positive vibe in your yiga life. okwewala ebibi okuyingira Avoid receiving the kubanga negative ebibi bwe vibe. biyingira tebigasa munda byonoonayo For once they get into your soul, kati they don't ebibi byewale benefit you. ng'okuyingira omutima So avoid the negative things from going into your byewalire nga heart. ddala yingizanga ebintu ebirungi mu bulamu bwo And then take in the good things into your ebibi byewalenga Avoid bwe the bad biyingira things. omutima Once they get into byonoona the heart, bwonoonyi they just spoil. bikyankalanya They just perplex your soul. byewalenga Always avoid them. tobikkirizanga kuyingira munda mu ggwe Never allow them to enter into you. towanga budde Never give attention and abagamba time tosobola to those who say you cannot. baleke Leave them. obudde buwaaba abagamba osobola Give attention to those who say you're able. tulifuna baluganda Are we together, brethren? tulifuna Are we together? bangi muyingiza nnyo ebibi So many people receive the bad saavisi things. eno ogiraba See this service. erimu ebigambo bingi It has so many words. ebyamaanyi So many osobola powerful okufuluma words. wano You can get out of n'ogenda this n'odda place. wali ebweru You go out there. muno nakoona ka bbomu A friend comes and speaks a word. nakkuba ka bbomu ako ak'ekigambo kimu ekibi They speak one bad word to noddayo you. waka nga saavisi yonna efudde You go back home when all the Oddayo services okaaba. is. You go back home crying. owe nze sibitegeera I don't omuntu understand lwajjirwa this. sigenda kudda na mu I saavisi don't even saavisi get back to the entamye service. sijja I feel kuddayo like kalina I'll esonyiwa go back there. ekkanisa Let me- olololololo This is bannange ate kiki What is it? omwana ngambye akagambo aka The child told me one word, naye kannumye but I felt so bad. sidda ku kyaki I'm not going back to church. kandyesonyiwa Let me give up on it. kagambo aka Just one mu word. bigambo ebingi Out of the many otwalamu words, akagambo k'omuntu kamu you take one person's word. kannesonyiwa ekkanisa Let me give up on church. kanve ku kyaki Let me quit. nalyoka ngamba akagambo kano So and so told me such a word. mutwala nnyo ebibanafuya ne mubitwala ng'ebyamakulu kyokka nga bibi Usually take the things that put your vibes down, yet they don't add value to you. kankugereze Let me bwe show you one bateekawo example. obutwa When they put poison ne kajuyisi and the juice, ne bagamba obwo butwa and they tell you this is poison, obuli ofa when you ne take it, bateekawo you die. kale ne bateekawo ebifi by'enkoko And they put pieces of chicken n'akatwa plus poison. otwala ki What do you take? wangi kati lwaki abantu mu bulamu So why do the muwondamu people- ebigambo ebibi ebigambo ebitegeeza butwa mu mubiri gwo Because the bad words imply poison in your body. lwaki bye mutwala So why do you instead Lwaki receive those bad words? bimukulembeza? Why is it that they're the ones you receive? abantu bakusobera You know, people perplex you. asobola okubeera naawe They could be with you. ng'oli mulungi When you're okola ki, good, okola ki, you're- okola ki, okola ki. You do this and that. olunaku A day, lwokozeyo akasobi aka you make a single mistake. kwolwo n'akugamba gwe That is when he shouts at nze you. nali nakulaba dda I had already seen you. balondawo ebibi They always choose all the bad things.
mutwala nnyo ebibi ng'ebyamakulu Usually take ate ng'ebibi the tebibagattako Yet the bibatoolako. they reduce on you. Gamba ndi naawe. Say, I am with you. Ekigambo okiwulidde? Have you heard the word? Ensi eno yiga okuba ng'ososola by'olya. Learn to discriminate among in Si the buli things kimu that nti you. bakimira. It's not that you're supposed to follow Ebirala each and everything. biboole. Separate or let go of certain Biboole things. boole ebirala twala certain ebigasa things. ebirala bireke. Refuse certain Mu things. nsi Let muno what bw'otyo benefits bw'olina you. okutambula That is how you're supposed to move in gendanga this world. ebirala obireka. Let go of certain things. Gwe wali olaba enkoko bw'eba erya terya buli kimu. When the hen is eating, it doesn't take Amayinja everything. tegalya. It doesn't Erina take the stones. byetalya. There are things Naye it erina does byemanyi not take. bino bingasa. But there are things it Kasooli does not. angasa, The maize binyobwa benefits, bingasa, the bino genetics bingasa. benefits, this Naye erina benefits. byetalya. But there are things it does not take. Erina byetalya. There are things Si it buli doesn't kye take. bakuwa nti kirye. Not that whatever is given Si to buli you kye has to be bakuwa nti taken. kimire. Not that you're supposed to swallow whatever Ebirala you're given. bireke. Refuse certain things. Era bw'obeeranga n'abantu And if you're with the people nga muntu mulungi that they are good, lekera okulondalonda obubi bwokka. stop only looking out for the bad things. Lekera okulondalonda. Waliwo obuntu buno obwa bulijjo bw'olonda. There's what we call the minor things. Talina birungi. Don't they have good things on them? Kubanga ndayira. Because I swear, Taliyo omuntu atavaamu kantuntu. there is nobody who is perfectly 100%. Tuli ffena baluganda. Are we together? Tolondanga abantu n'obeera n'abantu ng'olonda bubi kyokka kyokka. You stay with the people, but you always see Kati the bad ageze okuva things in them. naze mu service Let's say ng'oyinako okuttemu. There is something you've picked out. Ako akagambye nze. He has spoken that to me. Ate era olondamu kabi. And you still pick out what is bad. Ako akagambye nze. That is meant for me. Ku kigambo kyonna From all the words olonda spoken out, mwaka. you pick out one word. Akabadde akayisaawo kanga. That was meant for Akagambye me. nze ate ng'agenderedde. That was meant for me unintentionally. Nodde ewaka n'okasaanikira. You go back home Ako and tell yakagambye nze He ako. spoke that to Oyo me. si Mukama ako akagambye That nze. is not the Lord. Him who was meaning me. Alonda mwaka. He picks out one thing. Naddeyo nako ewaka. He goes back with it. Naye bwe bamukoone kwalabika. Naye bawuliriza nnyo ekigambo n'ayitirayo. Tuli bana baluganda. Are we together, brethren? Akagambye nze ako. He has spoken to me. Era ne kano waliwo agamba era n'ako akagambye nze. Even this, there is a person Tuli saying bana that is baluganda. for me. Tulonda nnyo. We usually pick out the negative things. Mu bulamu buno weewalenga okugenda ng'olondalonda bunafu bwa banno In this obutwalawa. life, avoid picking out on Gwe people's n'obeera ne muno weaknesses. ng'olondalonda bunafu. You stay with the colleague, but Bunafu you always- opakira mu kakutiya You look out for the obutwalawo. person's weakness. Why are you taking the weakness? Nze ndi musomesa. I am a Gwe teacher. n'olonda nga olonda bunafu bwa banno. But you pick out on people's weaknesses. Bunafu bwokka bw'oteeka mu kakutiya It's only the weakness that you put in the basket. n'otwala. So you Bakubuuza carry. obutwalawa. When they ask you where you're taking it, Ate nga nawe olina ki? Ate obwo tobulonda. yet you have your own weakness, but you never look at it. Kale eyo y'ensi. So that is the world. Yiga okulonda ebyamakulu eri obulamu bwo. Learn to consider important things in your life. Twala ebyamakulu mu bulamu bwo. Take the important things in your life. Kitegeeza ki? What does that mean? Ebyabalabe baffe What comes from our tetulina enemies? nabbi wabudde. We're not supposed to give them Tulina ttambu attention. kubanga ebyabalabe baffe Because what comes from our enemies, tebitugattako. don't add unto us. Tetutoolako butoozi. They instead reduce us. Kati mu nsi muno So in this world, londangamu ekikugasa. always pick out something that Londangamu benefits you. ekikugattako. Pick out something that adds Okumanya value unto Katonda you. wa njawulo. For you to know Ne that mu God is bantu special. yateekamu abantu. N'agamba abantu bano bangi ne londamu abagattako. He created people and said, these people are many, but choose out those who Owulirize add bye value to bakugamba. them. Listen to what they tell Si you. bonna nti bawulirize. Not that Kubanga mu nsi listen to tulinamu everyone. abantu abaavaako. Because we have people who lost the memories in the world. Bakubuuza nti kakati atakwagala tewawuliriza byaki byayogera. They will ask you, if so-and-so doesn't love you, why did you listen to them? Takwagala tewawuliriza byaki. They don't love you, so why did you listen to Ayogedde them? bibi byonna byonna abinjogeddeko byonna bibi ku nze. Wadde owuliriza waaki. They spoke Takwagala. they spoke Ate ill oyagala about ayogere you. ekirungi ku ggwe. They don't love you, you know it very well. So do you expect that person to speak well about you? Alina kwogera bibi. They're supposed to speak ill about you.
kuba takwagala. Just because they don't love you. Katuba tulina muwuliriza. So you shouldn't listen to such a Oyagala person. osigale n'eddembe eryo. If you want to attain your Bw'oba peace, owulidde if you've heard, bitwaliraawo. take things for granted. Bitwaliraawo birekaawo. Leave Otambule things ogende. there. Then move on and go. Mu nsi muno In this world, yiga kye bayita okuuma emirembe mu bulamu bwo. learn how to keep peace in your Yiga life. kye bayita okuuma eddembe mu bulamu bwo. Learn Mu how to byokola keep byonna in your life. yiga kye bayita okuuma eddembe. Learn what we call to keep peace in one's life. Yiga Learn kubanga it. ssaawa yonna For any time, osanyuka kati you rejoice now. otabeera mugezi. If you're not smart enough, dakiika 3 in 30 minutes, essanyu bagenda dditwala. they're going to take away the joy. Yiga okuuma emirembe. So learn to keep yiga peace. okuuma essanyu mu mutima Learn to gwo. keep the happiness in your heart. Yiga Learn it. omuntu abeera n'agamba nze gundi anemeseza kyake A gundi person could be anemeseza there. ekkanisa So and so has anemeseza failed ekkanisa me. anemeseza ekkanisa So nze. and so has failed me in the church. Lwaki? But why? Anjogerera bubi nnyo. They speak ill about me. Eba kkanisa ekwogerera obubi Is it the whole church that speaks ill about you? oba abayiye. Or it is always that individual in particular? Tuli ffenna baluganda. Are we together, brethren? Oli takulemesanga kintu Let not a person fail you in anything ng'okifunamu. if you do benefit out of it. Takulemesanga kintu Never be ng'okifunamu. failed as long as you benefit out of it. Takulemesanga kintu ng'okifunamu. Let not a person ever make it of fail in something if you benefit out of it. Ekyo nkikubuulidde. I have told you that. Ebibi bireke. Let go of the Ebyo bad things. tobirya. Do not Tuba follow tulya them. engege. When we are Okimanya eating bulungi fish, engege erimu amagumba era olya weegendereza. you're very much aware fish has bones, so Eyo you have to be yensi. careful. So that is the world. Eringa engege. It's just like the fish. Olina okwegendereza ng'olya engege. You have to be careful if Akagumba bwe you're eating fish. kakulakira mu bulago. Once the bone gets stuck in your throat, Oba olina okwegendereza ng'olya ki? so Engege. it means you're supposed to be careful Eggumba if you're ly'engege ne having- litakutugga. that you're not choked by the bone of the fish. Kati beera eyo y'ensi. So that is how the Tambula nga world is. weegendereza. Move while being careful. by'owuliriza. What you listen. bw'owulira ayitawo ng'ekyo okireka. Once you hear something, you let it go. Lekera otwala ebintu ebikumalako emirembe mu bulamu. Stop receiving things that make you lack peace in life. Lekera awo. Stop. Lekera awo. Stop. Obe n'emirembe waka. That you will have Obe peace at home. n'emirembe mu byokola. You have peace in what you do, Obe musanyufu and you will be happy mu bulamu bwo. in your life. Ekyo kiyige. Learn Okweyagala that loving kye oneself kisinga is the best. mu bintu byonna. Above all, Okweyagala Self-love kye kisinga mu is bintu the byonna. best in all the Weeyagale. things. Love yourself. Ekirala The other thing, batono nnyo the very few abagenda people okwagaliza by'olina okweyagaliza. who will wish for you what you're supposed to wish for yourself. Ate okwagaliza n'obutaagaliza. And wishing for yourself and maybe no. Ne bw'onjagaliza nga togenda kumpa by'onjagaliza tebinnyamba. Even if you wish for me, well for me, that you're not going to give me what that Ekinnyamba wish yenza okweyagaliza what ate helps me n'enkolera for me kye to wish for neeyagaliza. myself, and I do what I wish for Bwe ne myself. munnakyalo ŋŋamba Even if you come and tell me, kwagaliza nnyo I wish much so much for you, n'embifuna. then will I attain them? Ah? Oli wagamba akwagaliza n'obifuna. When a person says they wish well for you, Kalekera okunyiigira abantu amu gundi tanjagaliza. so stop. Abireke. If someone so doesn't wish Bwe well for you, weeyagalize bye weeyagaliza. wish for yourself what you want Nti to omwana wa attain. maama tanjagaliza. Abireke bwe weeyagaliza. My sibling doesn't wish well for me, but let her Mukwano know. gwange oyo ndi naye tanjagaliza. Abireke bwe weeyagaliza. My friend doesn't wish well for me, let them know, but at least wish well for your soul. Katwogera bya kikulu. We are speaking in a Katonda mature agenda way. nnenya ye tagenda kunenya. God will rebuke that person, not me. Saagala simwagaliza aweereze. I don't wish with them to Nze minister, neeyagaliza but I mpeereza. want to serve. Tajja biyimbayo. They will not Tajja serve. biweerezaayo. They will not Nze serve. njagala mbiyimbeyo I want ate to mpeereze. sing and I want to serve. Kyotanjagaliza If you nze don't nkyeyagaliza. I wish it for my soul. Omusajja yagamba omutonzi waffe yasalawo. A man said, no, it's our creator who decides. Omutonzi waffe yasalawo. It is our creator who decides.
omutonzi waffe yasalawo. It is our Creator who did. Olina ng'oluganda tuli fenna. Are we together? Tonjagaliza nze neeyagaliza. You don't wish for me, but Toyagala ngende I do. maaso nze njagala ogenda. You don't want me to go forth, but I want. Oyagala nsirane nze saagala kusirana. You want me to be ruined, but I don't want to be ruined. Ogamba nja kubonaabona nze ngamba nja kubeera. You say I will suffer, but I say I will not suffer. Beera nga weeyagaliza. Beera nga weeyogerako ebigambo eby'amaani. Beera nga weeyogerako ebigambo ebyenjawulo ku bulamu bwo. Speak positively over your soul. Wezzaamu amaanyi. Encourage Oba yourself. tompushinga nze nja kwepushinga. If you don't push me, Oba I'll push tonjagaliza nze nja myself. kweyagaliza. If you don't Oba push me, I'll tonsindika push nze nja myself. kwesindika. If you don't push me, I'll push myself. okwepushinga. Learn how to push yourself. okweyagala. And learn how yiga to love okwesanyusa. yourself. Learn how to please yourself. yiga Learn. wetwaleko out. Take yourself for an outing. twaleko out ogenda onywa kacyayi. Take yourself for an outing and have tea. ba mu byekisiro. Come out of the stupid stuff. wetwaleko out. genda onywa yourself kacyayi. out. Go and have tea. naye tonywera lindako tonywerayo amalwa, tonywerayo mukombooti, Do not take Mara, not Mukomboti. tonywerayo kapirisinaraga. Do not take Pilsner Lager. nywa kacyayi Just take tea ne kajuyisi plus olye juice. ekikoko. Have pig chicken. abooluganda Brethren, oba okola otya come what may. oba okakkereza otya Even if you're saving so much, tolumya nnyo obulamu bwo. don't starve your life so much. nkaddamu oba okakkereza otya Even if you're oba saving so okola much, otya whether you do tolumyanga nnyo obulamu bwo. never ekyo starve your kyolya life so much. kyekikyo. Because what you bino eat is byozimba what is byonna yours. olibirekawo. Whatever you're building will be left behind. okawuliddeko. Have you heard that? lekera okutawanya obulamu n'obufuula bonna n'omera emitafu abantu mukaddiwa. Stop disturbing your life because oli people mwana age. muto naye embaza atandika dde okunoonya You are a young child, but the jaws have already started. mukaddiwa. You age. mukaddiwa. You osanga age. omwana muto naye ng'ekyo nkikaluba. You find a young child but with a heavy forehead. ayina ekyo kiringa ky'abakadde. Just like for the old people. emba ziggwawo. And the jaws are very tonyirira. low. They don't mukama look ne good. bw'ayogera munyirira. Even if God says you're Weyongerawo. looking good. emba ziggwerayo. And the jaws continue to grow. yiga okwewa eddembe. Learn to give yiga peace to yourself. okwesanyusa. Learn to please yiga yourself. okwewa emirembe. Learn to give yiga peace to okwewa yourself. emirembe. Learn to give peace to yourself. yiga okwewa emirembe. Learn how to give peace to yourself. saagala buweereza buno beerenga ng'enkuba bwekubye buli kaseera. I don't want this ministry to be like it is wet all the time. beera n'eddembe. Have your peace. weewa eddembe. Give peace to yourself. weetwaleko out. Take yourself for an outing. tulako awantu. Sit somewhere. lyako. Eat. nywa. Drink something. odde waka. Come back home. Get back home. kola emikwano. Make friends. togenda diipu naye kola emikwano. Do not go deep, but make friends. ojja kufuna abatunda kwagamba ekyo kiyige binjigireko bino. Learn this from me. tulifaana baluganda. Are we together, era brothers? okwefuula komando. Stop making yourself to be a olinga commander. mutujju. You're just like a ofuluma mu terrorist. nnyumba olinga mutujju. You get out of the house like a terrorist. kutambula butambuzi mulambaalu. You just move straight. gy'ogenda omanyiiyo. You- bw'omaliriza n'odda gy'ova. Afterwards, you go back where you're coming from. kika okubeera mu bulamu buno ng'oli muntu omusanyufu. Learn to be a happy ow'emirembe, person, a peaceful person. oba olina Happy- mutwalo, oba If you olina- have 10,000, sanyuka, yiga be okusanyuka. happy with the little you have. yiga okusanyuka. Learn how to be happy. tulifana baluganda. Are we together, brethren? mulekerawo okwerumya ennyo. Stop Weerumya starving ennyo yourself so nekiyitibwa much. ate nakyo si kituufu. It is not right to starve for one to starve themselves. weerumye. That you're starving weerumye. you starve weerumye. yourself. You starve bwe yourself. weerumya n'omala n'ofa. Suppose you starve yourself and die. weerumya ekyetaagisa. Starve yourself where necessary. naye But weewe ku mirembe egisinga. give peace to yourself mostly. abantu bakaddiwa bato
The people age when they're still young. ebiva mu buteeyagala kukaddiwa. What comes from hating oneself is becoming old. Kukaddiwa bakusanga oli mwana muwala. They find you a young Oli girl. mwana muwala muto naye. You are a young girl, but nga weekyawa. you hate yourself. Engoye ebitete byoyambala oyambala byalanguudo. You put on very big dresses. Kati wama Aunt Robina soko je kati ne wa. First come here, Aunt Robina. Olaba Aunt Robina bwayambadde. See the way Aunt Robina is dressed. Omulaba. See how she's Ali dressed. smart. She's very smart. Ali smart naye kakati lindako. Ali smart. She is smart at her age. Olaba nga ali okay. See, she's fine. Basanga omwana mwala myaka 2 mwegi. Suppose they find a girl of 25 years Asabudde kino. putting on such a dress. Figo ogiina naye ogikweka. You have the figure but you hide it around. Okweka nkweke mu biteeteeyi. You're keeping it in the dresses. Mukama yatugaana okwambala. That God stopped us from dressing. Tokunama. Do not dress scantily, Neyambala. but be decent in your dressing. Tokunama naye yakola ki? Yambala. Don't dress scantily, but put on something that is good. Kola ki? Yambala. Dress smartly. Wewe ddembe. Give peace to your soul. Weesanyuse. Please yourself. Va mu ebyo bankyawa. They hate me. Bankyawa. Va mu ebyo. Come Wewe out of them. ddembe. Give peace to Weesanyuse. yourself. Weeyagale. Enjoy yourself. Wewe ddembe weeyagale weesanyuse. Give peace to yourself. and enjoy Ewakateekawo yourself. essanyu. Create peace at home. Oba oyina entamu bbiri era teekawo essanyu. If you have two saucepans, create joy in using those two saucepans. Kola emikono gyo. Lift up your hands. Omukisa gujjira abo abeeyagala. The blessing comes to those who enjoy themselves. Omukisa gujja kujjira abo abeeyagala. The blessing will Ndayira come to those mazima who love kennyini. themselves. I swear. Tuliranga saaviisi eno. I feel like this service. Katonda alina kyagenda okukola eri obulamu bwo. God wants to do something. Weeyagale. Love your soul. Weeyagale. Love your soul. Weeyagale. Love your soul. wejja obuyinike mu mutima. Remove ugly wejja out of ennaku mu heart. mutima. Remove sorrow Tandika out of heart. okweyagala. Begin to Tandika love yourself. okwesanyusa. Begin to please yourself. Katonda agenda kukuwa God will give you ebirungi the good things olw'okweyagala for nga self-love biyita mu ndowooza zo. that will come through your thoughts. Abooluganda Mukama ne bw'aba akunenya weetereze weeyagale. Even if God rebukes you, He rebukes you that you can Akunenya rectify oveemu yourself and be obukyafu better. weeyagale. He rebukes you that you can let go of that. Takunenya weekyawe. He doesn't Naye rebuke you to hate akunenya weeyagale. yourself, but He rebukes you that you Kati can love tofuula yourself. mugugu Katonda byakunenyeza n'obifuula ekigugu ekinene ku mutwe. No. Do not turn what God has rebuked you into a very big luggage. Tobifuula ebyo. Do not turn into that. Biwewule ng'otereeza Mukama ky'ayogedde Lighten naawe. up things by Ng'owewula weetereeza. you lighten them and Otambule. rectify so that you can move. Teri muntu agenda beera w'amaanyi ng'akaaba. Nobody will ever be powerful when they still Teri cry. muntu agenda beera w'amaanyi ng'akaaba. Nobody will ever be Teri muntu powerful if agenda they kulaakulana cry. ng'akaaba. Nobody will prosper if Teri they are muntu agenda crying. beera wanjalo ng'akaaba. Nobody will become special if they are crying. Teri. No one. Yiga okwewa eddembe mu Learn to bulamu. give peace in your life. Ekkubo lyo tolifuula mazigga. Do not turn your way into tears. Tofuula kkubo lyo mazigga. Don't turn your way into tears. Weewe eddembe. Give peace to yourself. Weeyagale. Love yourself. Weeyagale. Love yourself. Weeyagalize. Wish well for yourself. Ogenda mu kaofiisi naye n'olaga obwaffala. You go to an office but you show how foolish you are. Natuuza omuntu omu mu mmotoka. I hosted a person in my car. Yamwogera. Kale I will not speak out simusekerera. that person's name. Naye kale soogera bubi. I'm not speaking in a bad way. Asiba omusipi. I asked that person to put on the seat belt. Yagusiba. They put on the seat Engeri belt. gye yagusibamu. But the way they tightened the Naye seat belt woonyisa. was really amazing. Ng'abula kwetuga bwetuzi. Nga atereeza wano. They almost strangled themselves. I asked them to put it right. Tobeera wamu. Do not be in one place. Tobeera wamu. Don't keep in one Tobeera place. wamu. Do not be in one place. Yiga okutambulamu. Learn to move around.
tobeeranga wamu. Never keep in one place. Tambulamu. Learn how to move Obwongo around. bwange Because my brain, waliwo ebiseera nga nabusibiraawo. there's a time when I kept my brain in one place. Awo. In one place. But this time around, because we used to think doing this is a sin. t-shirt n'akajini kibi. To put on a t-shirt Era and bwe a nali jeans. ntandika okwambala t-shirt ne jeans ne sinika zange. When I started to wear my Banjogerera. t-shirt and my Yeyambaza sneakers, t-shirt n'obujini. he puts on t-shirts and jeans. Nange ne mbaga kasasi mu byambala. I told them, but you're not the ones who put them on. Banjogerera. Because there's Ayagala bamuyite manya muvubuka. he wants to be called a young man. Babyogera myaka ng'emabega ob'emeka. They say this a number of years back. Abooluganda. Brethren, Waliwo n'abaagala okaddiwe. there are even those people who want you to age. Waliwo n'abaagala okaddiwe. There are people who want you to age. Mulabe nno yefuula muto. Look at Mulabe them. nno yefuula muto. Kyokka mukola. Yes, Osema it's old. naye yefuula muto mulabe. But he calls themselves to be young. Mbu yefuula muwala muto. He calls himself to be a Kyokka young girl. kikadde kizibu. Yet she's very old. Byonna babyogera. They speak all that. Waliwo akunula bw'atamu tebawala n'obukadde naye wamu obukadde kitiibwa. Being old is because tusaba we're old. tukaddiweko. We all pray to age. Waliwo abaagala okaddiwe. There are people who want you Ate nawo to age. n'olyoka obambalira ng'omukadde n'otusobera. You also dress up like an old person and you perplex us. Obukadde ng'oli muvubuka temunyuma ate kuba mu buvubuka eno. It is not good for you to be aged and then you look like a Bw'onyuma young person. okuze wali eri. It feels good when you're really old enough. Era saavisi yange ogiregedde. Have you understood? Weewe ddembe. Give peace to Buli yourself. bwe weewe ddembe Whenever you give peace to yourself, ogenda kulowoozanga bulungi. you'll always think well. Bwe weeyagala Once you ne love weewa yourself emirembe and you give peace to ogenda tandika yourself, okulira ebirowoozo you'll byo. begin to think, Era you ogenda feel your tugeseera thoughts. ogambe And time will come bino and nga say, saabirowoozangako. I have never thought about this. Bino nga saabirabanga luli. I did Bino nga see this happen. saabirowoozangako. I couldn't think about this. Give peace to yourself. Weeyagale Love weewe yourself. emirembe. And Ebirowoozo byo your bigenda thoughts kyuka. will change. Tuli ffenna baluganda. Are we together? Weewe brethren? eki emirembe. Give peace to yourself. Weewe emirembe Give peace to mu yourself bulamu bwo. in your life. Weewe eki emirembe. Give peace to yourself. Omanyanga nti olina abatakwagala. Once you discover that you have people who don't love you, Weeyagalenga nnyo love yourself so much obalumi. that you will make them to feel bad. Ate nga kati omuntu ng'okimanyi olina abatakwagala. A person who knows Ate that people don't love gwagwanye you, okweyagala ennyo. you deserve to love yourself Kibalumi. so much that they can feel bad. Kubanga oli gwe Because baagala abeera n'abamwagala. The one who is loved will always have people who love them. Kati ggwe So bw'omanyi you, olina abataagala if you know, abatakwagala there are people who weeyagale don't nnyo. love. Practice self-love so much. Weeyagale nnyo. Love yourself so much. Kati mu bulamu bwo bwonna So in the whole of your life, njigiraako olwaleero learn from me today. toddamu kwekyawa bya kisi. Don't hate yourself unnecessarily. Toddamu kwekyawa bya kisi. Do not hate yourself again in a stupid way. Okuva olwaleero Right from this day, toddamu. do not. Tule wakaawo Sit at your home. weewe emirembe. Give peace to yourself. Weewe emirembe wakaawo. Give peace to your Bw'oba home. olina ka TV okalabe nga weewadde emirembe. If you have a TV, watch it in peace. Weewe eddembe. Give peace to yourself. Tulifuna baluganda. Are we Naye together? okuddawo n'obeera ne stress. But instead of you Okumaca being, stress. Ne buzira stressed- stress. you're Nze stressed mpulira all the time. neekyawa. I feel like I hate Nze myself. olabange neekyawa. I hate my life. Nze nviira neekyawakyawa dda I nze. feel like I hate myself Nze already. mba neekyawakyawa dda. I can beat you because I hate myself already. Gwe tontegeera butegeezi. You only Nze don't neekyawa. understand. I hate myself. Ebyo bye jemu. Let go of such. Bye jemu. Let go of such. Bye giremu ddala. Absolutely let go of such. Nze gundi bwe tomanyira nze neekyawakyawa dda. Don't familiar me because I already hate Ekikulaga myself. nti waliwo ekizibu ekiri mu kujja. What shows you there is a problem Bwe coming bukambwe obwo n'obusungu obwo. is the toughness and the anger. Bwe
obukambwe bukambwe n'obusungu obubeera nabo nze nja kutta omuntu nze nja kutta omuntu omanye ogenda get to know you're going. nze nja kutta omuntu I will kill a person. omanye okola ki ogenda Get to know you're going. obwongo buddeyo emabega Let your mind flash back weetereeze and rectify yourself. weetereeze Rectify weeyagale yourself. Love ne yourself. oba ogenda kukola nga weeyagala Even when you're going to work buli in kyokola kyonna self-love. kikole nga weeyagala Whatever you're to do it out byonna of byokola self-love. bikole nga weeyagala Whatever you do beera ku everything mulimu in gwo nga self-love. weeyagala Stay at your workplace with kyonna kyokola self-love. kikole nga weeyagala Do whatever you're to do, but in olaba nze self-love. nzija okuweereza I come olowooza to lwaki minister. mpeereza bwenti Why do you think neeyagala it's because I love myself. neeyagala I love myself. neeyagala I love myself. weeyagale Love yourself. era bw'olaba abantu abataagala bulamu bwo nga bali awo When you see tebakwagala the people naye are ng'oli there. nabaawo And you are around there. They oba are olina around there. wooyawula obulamu bwo mbatakwagala If you can separate yourself out of those people who don't love you. weeyagale That you can love yourself. teri agenda kutegeera Nobody will understand you. olwaliro abantu bemutya abantu mmwe The people you're afraid of, bw'onaafa when you die, bagenda kukuziika bakulekeyo they will bury you and leave you there. badde wali ewaka They will go back home, banywe obuugi take the porridge. agenze kiwedde It's gone, it's gone, it's gone. munanga afudde kiwedde No, it's gone, it's over. agenze She's gone. obuugi bukyaliyo Is the porridge still there? bukyaliyo leetera ddala jaga leeta ejjaga y'obuugi Bring a agenze of porridge. amunanga agenze He's gone. agenze be wali olowooza The people you era kyobulamu thought. bulamu buno nze nkuyigiriza That is why I teach you in Obulamu this life. buno. In this life, otyani who are you afraid oyo of? gw'otya The person you're afraid Bw'onaafa. of. Once you die, agenda kuziika they will bury you ate ewe waka and go back to their home. oyo gw'olowooza The person you abamu think. mulemwa n'okukola ebintu abamu otya n'okukola ekintu ekituufu kubanga olina bw'otya Some people are afraid of doing the right thing because you're afraid of naye telling bagenda people. kuziika But they're going to bury you. bamale beeyagale And after that, Bamale they will enjoy basanyuke. themselves. Afterwards, they will jubilate. bakuba obugoma They will live in beeyagale dance. badde wabadde ku butivi ne bu tikitoko They will enjoy themselves on TVs and TikTok. twalina oluganda bire yabeeranga wano ku kamera wano We had a brother in Billy who bire used to, yatufaako he passed on. kati tukozeewo tukola ki What are we doing now? bwekyo bwe kibeera That is how things happen. ffenna baboola All the footballers. yagenda tetulina kyakukola era tusigala We tutambuza have obulamu nothing to do. Life has to move bwekyo bwe on. kigenda okubeera That is how things will be. ani ali nange Who is with me? obulamu buno In this wewe life, emirembe give peace to obulamu yourself. buno In this wewe life, emirembe give peace to wewe yourself. emirembe Give peace to yourself. weeyagale Love yourself. wewe emirembe Give peace to yourself. weeyagale Love yourself. weeyagale Love yourself. weesanyuse Please yourself. weesanyuse Please yourself. teri agenda kukusanyusa nga bw'olina kwesanyusa Nobody will please you like the way you're supposed to do it. weesanyuse Please yourself. weeyagale Love yourself. weeyagalira ate ddala And absolutely love yourself. weeyagalira ki ddala Love yourself. va mu abo abakyankalanya obulamu bwo Come out of bagyeko the amaaso weeyagale Remove your focus from them and va mu abo love yourself. abagamba nti tosobola bagyeko amaaso otambule Let go of those who say you cannot. bagyeko amaaso Remove ogende your mu focus from maaso them and go forward. bagyeko amaaso Remove your focus from them. tulifana baluganda Are we together, brethren? nga eyo munaatera okuvaayo I am about to leave omuntu that. eyeeyagala But a person who loves themselves alabika is able to be seen. omuntu eyeeyagala A person who alabika loves themselves can be seen. n'okugga n'okogga ng'oli mwana mutono gwa n'osiiwuuka wenna How can you lose weight when you're still a young child? n'okambula wenna lwaki And you become so kubanga tough weekyawa just because you hate oneself. olwa emikono gyo Lift up your hand. ng'oba buli ekibadde kireeta okwekyawa I eri obulamu bwo whatever was bringing buli you pain, ekireeta okwekyawa
eri obulamu bwo nkigobye bwe guba mwoyo mubi mugabye gugende buli ekireeta okwekyawa eri obulamu bwo nkigobye ng'oba buli maanyi amabi agaleeta okwekyawa eri obulamu bwo ng'oba empewo embi ezireeta okwekyawa eri obulamu bwo nagira ziremererwe nagira biremererwe byonna obeera omuntu eyagala obeera omuntu omusanyufu obeera omuntu ow'emirembe ng'oba buli mwoyo mubi gwonna oguleeta akatabanguko mu mutwe gwo oguleeta akavuyo mu mutwe gwo oguleeta akavuyo mu birowoozo byo I chase them out of your life. Have the peace. And begin with today to enjoy yourself. Begin with today to please yourself. Begin with today to have the peace. Doing whatever you're to do. Let me hope you've learned. How many people say the word was not for me? A person calls you and you tell them, who are you? What are you saying? It is done out of hatred. When you call the person who loves themselves, not knowing who has called them, you can hear how they speak. Hello? Who are you? They speak with peace. You're speaking about it because you hate yourself. You speak with hatred because you hate yourself. You speak because you hate yourself. You can't speak well just because you hate yourself. There's a brethren I called. I will not tell their name. I called them recently. Say, who are you? I called them on my other line. Who are you? I kept quiet today. They told me you're the person who has called and you're asking me this. That person was tough. Say it is me, Daddy. Mbadde sitegedde bambi mbadde sitegedde konze nemugamba I told that person kusimu yonna sindiseeko sente I sent money on your phone. Mbali njala kubuuza oba wazirabye. I wanted to know whether you saw the money. Beera bulungi. Be well. Lwaki abantu mwogera bwe muto? Why do people speak in such a way? Bameka boogobye? How many people have you chased away? Bameka boogobye? How many have you chased obulamu bwo olw'enjogera embi? Because of your bad way of kubanga speaking. Weekyawa. Just because weekyawa. Once you hate yourself, okyawa nsi namba. You hate the whole world. Weekyawa. Once you hate yourself, namba. You hate the whole world. Even the person who be with is abused out of hatred. Once you hate yourself, you hate the whole world. A person calls you because you do not know them and you abuse them. If you were a girl, could be a man wants to know the way to go. But do you know what I wanted to tell you? What? You still want to call me? Okay. All right. A good way of speaking makes a person to move well. Others led to you. It caused toughness, and you do not want to know. I don't care. This time you was I don't care. I don't care. I don't want to know. Just because you hate yourself. So your way of speaking also changed. It has spoiled each and everything. Hating oneself and showing takes away the good way of speaking. It takes away the honor. That there is nobody that you respect.
oli nange? Are you with me? Okwekyawa Hating kwonoona buli kimu. You spoil each and everything. Kina wansumbuasumbuasumbuako kya. Why are you disturbing me also? Oyomba n'essimu. Onakubira ebisimu naye yabaaki. Why is this one also calling me all the time? Kubanga weekyawa. Just because you hate yourself. A person sends you messages and says, let them do whatever they're to do. I will not reply. I will not reply to them. Just because you hate yourself. Whatever you do are done out of hatred. You speak to the people based on the hatred that you have at heart. Don't scold at me. I'm not speaking that I'm scolding. No, you've scolded at me. Forgive me. Why are you repenting to me? Whether you repent or not, it's up to you. Just because you hate yourself. What a person even if a person is rectifying you, getting order in this, move like this, do like this. He's familiaring me. See, he's asking me that I should do this and do it. Daddy, you think I'm a young child that you can tell me such things? Just because you hate yourself. Because you hate yourself. Even if a person tells you the right thing, you understand it under the perspective of hatred. Nobody loves me. I know even this one doesn't love me. They don't love me, I'm aware. He's pretending to be God, but they still don't love me. Even if you get a man who loves you so much, and you get him in hating your soul. Let me just make this money. How many? How many? I don't want to know. You speak this when he's in his absence. When he comes back, you pretend to be calm because you're interested in money. But you already hate yourself inside. This time you're a thief. You cannot notice right just because you hate yourself. So hate also leads to mistakes. How many people hating also leads to a person making a mistake. It leads to mistakes. Even if a person loves you and they say, do not tamper me. Why are you touching me? What do you want me to do? Don't be sympathetic to me. They already sympathized with me. Because you hate yourself already. Even if you you do not because you hate yourself. Hating yourself leads to lots of so many things. I believe people are discovering themselves from here. It means I've already hated myself. It means I'd already lost my life. It means I was like this. The people hate themselves. You hate yourself. When you go to someone's shop to buy something, like I went to a shop, I went to a boutique. The girl spoke to me in a bad way. I told her, if you're to sell to me, speak to me in a good way. You know, I can't be at peace with you. I told her, if you're to sell to me, speak well with me. Okay, sorry, nsonyiwa. Because the people hate themselves. The people hate themselves. We usually have children in pitch. We are busy running. This weather, as you're still what is making this one to quarrel like this? Because they already hate themselves. I'm telling this to some of you. If you don't accept that you are crazy, you will not heal. Depression.
otandika bw'obeera mu depression otandika okunyiigira. If you're depressed, you begin to be angry. Ebitaliimu. You begin to feel angry unnecessary. N'onyiigira akantu. You get angry over something that can't make a person be annoyed. When you go aside, you wonder why you felt angry. The brain. There's something wrong with the brains. It means there's something wrong. You begin to be angry. What annoys this person? But there are the things that make you be angry. When a person has to feel angry. So what has annoyed you? Haven't you seen the other one laugh around? Is that annoying? Leave them to laugh. Your brain begins to... What comes out of loosening of the brain is becoming crazy. Your head gets crazy. Avoid thinking so deep, especially in the negative things. Avoid going so deep in the negative thoughts. I did this. I did this. I did this. Even this. When it comes to the girls, they find you moving calculated. I did this and I did that. So you sleep. Gets to morning. You sleep. Gets to morning. Do you want someone to tell you? Once you go deep into your bad actions, and you go deep into your bad things, time comes, you lose on your memory. So avoid going so deep in your bad actions that you did. Get to know that they were bad. Give up on them. Do something that adds value onto you. But avoid the other things. It's the reason I teach you. Do not go back where you came from. I did this, I did this, I did this, I did this. Brethren, sometimes the chicken eats feces, but we feed it on it again. Let me teach you still. Even if a cloth is dirty, that is very dirty, you can still wash it clean. So when you see yourself dirty, have hope that I can be appropriate into a good person. And that's the reason God speaks with you, because He has hope that you will get to know that you will become an appropriate person. So avoid going deep into the things that have failed you. Avoid going deep in the mistakes that you made, the past mistakes. Avoid going deep in your past failures. Because a person's brain moves with something new. What do you see? It's the reason I've told you. You first, when you move around, you're going to see new people, new things. So avoid so much in going so deep in the negative thoughts, because it is always wrong, very wrong. Time can come, and time can come, it kills, it destroys your brain, that you lost your memory. How many people say so avoid such things in your life? Avoid them absolutely, and so begin to see that you're able. I can change. I can't be like this. I can. Today, even if I rebuke of a person whichever sins,
simusindika wala. I don't push them far away. Mala omunenya ate nenseka. I rebuke them, but mala then I omugamba love. ate nenseka. I tell them, Nemulaga and I show them kyakukiririzaamu that I still believe in you, kyosobola that you okubeera can be ow'enjawulo. a special person. Kati mwewala okgendanga deep Avoid going so deep eri ebibi. in the negatives. Bakunenya n'okogga n'oggwawo n'osiiwuka They broke your heart, you lost n'okogga your way. n'oggwawo emba zonna. You lost your Mukama way. yannenya, and Mukama yannenya kituufu. God rebuked me, God rebuked me, Era yes. byeyakunya biba bituufu. And what he rebuked you of was true. Togenda deep. But don't go so deep into the Manya nti rebuke. bibi. Get to know it is Olumu bad. onoonyereze lwaki nabikola. Sometimes make research on why you Ozuule did obunafu so. oba obusiru. Discover the weakness or Then, foolishness. otandika otambula nga bw'olina okutambula. Begin to move like the way you're supposed to move. Toyingira buziba But don't go so mu deep kulowooza galowoozo gabi, into the negative thoughts, ate obwongo buyinza okulaalira because you might get stuck n'olemerayo. and you get stuck Awo there. n'otambula ng'oyogera wekka. Others can begin to speak Bwe alone when wobeera they're dadi moving. nsonyiwa. Whenever you are forgive me, Dadi Daddy. nsonyiwa. Forgive me, Daddy. nsonyiwa. Forgive me, Daddy. Dadi n'afuuka dadi nsonyiwa. Daddy becomes Daddy, nsonyiwa. forgive me. Forgive me. N'obeera ebuziba mu kwenenya. You go naye deep in buli repentance. bw'olowooza n'obeera n'ogamba mama. But whenever you think, Nafadda bannange. I am already dead, no. Waliwo essuubi. There is hope. Kubanga okyali mulamu. Because you're Kubanga still alive. okyategeera. Because you're still Kubanga okyalaba. understand. Because you Waliwo still essuubi see. nti osobola There is hope that okubeera you oyo. can be Ate ne the one. Katonda n'akkozesa nnyo. And then God uses you mightily. Kati n'olwekyo For that matter, mwewale ogenda ewala avoid nnyo. going so deep. Ojja tuwa ekiseera Time will come nga olemalireyo. that you become lame. Tokkiriza genda deep. Do not accept to No. go deep. Biwulire bitegeere kola Listen, kye bagambye. understand, do what they've told you to do. Obulamu busigale nga butambula era nga bugenda mu maaso. Your life will continue to move on. Busigale nga butambula era nga bugenda wa nga bugenda mu maaso. Your life will move on. Tukifena baluganda. Do you understand this, Obiyize brother? bulungi. Have you learned very Kati well? ddayo ewaka So go back home obe musanyufu. and be happy. Era olumu weebuuzanga ekibuuzo kati lwaki nnyiiga? Sometimes ask yourself a question, why do I feel annoyed? Lwaki kati nnyiiga? Why am I feeling annoyed? Lwaki nkambuwala? Why am I being tough? Kiki ekinkambuwala? What makes me be tough? Kyegambenga. Speak to yourself. Kati naye lwaki nnyiiga? But why am I feeling annoyed? Kati nyombedde ki? Why have I quarreled? Kati naye lwaki nsunguwadde? But why am I feeling annoyed? Kati lwaki? Why? Bw'okolanga ensobi bwe zito. When you make such Weegambenga mistakes. naye kati lwaki? Speak to yourself and ask Kati why. lwaki? But why? Lwaki nkikoze? Why have I Kati done it? nyiigidde ki? Why am I Kati feeling nkambuwalidde annoyed? waaki? Why have I been tough over this person? Kati lwaki? But why? Kati ki? What is it? Kati nfunye eki? What have I gotten Genda out of it? ng'obyejjamu. Go removing that out of yourself. Njogera y'ekigambo si ya Bwakatonda. Genda ng'okyejjamu. Let go of such things. Bw'okikola When you do weegambe it, kati ask lwaki yourself, nkikoze? Lwaki? why have I done it? Oba otegeera? Do you understand? Nze omwami omu yaŋŋamba ekigambo. A man told me a word. Yaŋŋamba akagabo akayita kyennyo. He told me a word saying, why so much? Bwe nali eyo nagenda ne mwebuuzaako mu ebyo ebyedde byaffe. I went and consulted from him. Nga kati ndi mu stage eyo gimanyi eyo. I was in that Nze sijja state. kubuulira bantu. I'm not afraid of Ey'obuwalawale people. omugitegeera eyo. During the state of chaos, Byonna nabiyitamu. I went Nengende through ew'oyo pasa ne mubuuza. I went to that pastor and asked him, Ne mugamba naye kino kintawaanya. this Ne thing kino is disturbing kintawaanya. me. Even this thing is Bino disturbing abawala me. mpulira bantawaanya. Njagala kuweereza ne bantawaanya. The girls disturb me, though I want to serve. Naŋŋamba n'olowooza kyennya ekikirimu. He told me what is really into that. Naŋŋamba gwe bw'olabanga omuwala yenna He told me when you see any girl nga kema tempting you, weegambe naye kati kyennyo. ask yourself, Kyennyo kye ngenda okufunamu. what am I going to Kyennyo get kye so much ngenda in this? okufuna mu kino. What am I going to Kati get so much in kyandaalira this? mu mutwe kye ekigambo. It got Buli to we my mind. natuukanga Whenever I would reach, nga nkyogera naye I would kati ask kyennyo. myself, but Kati nze what is natuukanga it? ku level So I reached a level nga nkwanya omuwala that after I'd gone nga that girl, tulagaanye bulungi nti ajja waka. after we've planned that she's coming at home, Kakyennyo ne kadda. why so much this would still come back to my head? Essimu nga ngijjako.
I would switch off the phone. Ngenda okuddayo nga bakyayenze. By the time I Kati get back, nnyo kannemesa nnyo. that what hindered me so Kannemesanga much. nnyo okwambulamu empale yange. It hindered me from removing my Era trousers. sina kye ngenda kufunamu. Because I'm not going to get anything. So why Kye kye ngenda ofuna mu kino. What is it that I'm going to get out of this? Kankuuma. It protected me. Era ye akati alabika takyakajjukira. It seems he doesn't Naye ate remember nze it. kankuuma. But it protected me. Mu bulamu buno So in this ne bw'oba ogenda kukola lutalo, even if you're going to wage war, nnyo ask yourself, kye ngenda ofuna what am I going to benefit out of mu this? lutalo luno, Out of what kye I'm going to do. kinyombya. Why am I quarreling? Omale okiveeko. Afterwards, give up on it. Bw'onyiiganyiiga mwe bakanyiigira owulira ng'onyiize nnyo weegambe ne kati And you feel like you're so annoyed. Ask yourself, but lwaki why? nyiize? Why am I feeling annoyed? Kati nyiigidde ki? Why am I annoyed? Kuva ku makya obwedda nzimbya. From morning I've been feeling angry. Kati nzimbidde ani? So, but why am I feeling like this? Tomala gatambuza bulamu bw'omuwawawawa. Do not just handle your life in such a way. Tulifuna baluganda. Are we Tomala together? ga. Don't just. Tomala ga. Do not just. Baako by'olwanyisa mu ggwe. Fight against certain things in you. Nabagamba ebibi ebimu gwalina obyefiiririra. I told you you're supposed to die for some Baako of your sins. by'olwanyisa munda mu ggwe. Fight over certain Baako things ebintu inside by'oyiga of you. okuggyako amaaso. Learn to let go of certain things. Baako by'oyiga okuggyako ki? Amaaso. Remove focus from Obulamu certain bwo things butambule. that your life will move on. Buli bw'okambuwala Whenever you feel weeyonoona. you spoil yourself. Buli bw'otambula ng'oli munyiivu. Whenever you move very Kati oba annoyed, onaakola otya? what will you do? Ddala oba onaakola. Will you really work? Lwokera ng'oli munyiivu otunda mmeka? The day you wake up feeling annoyed, how much money do you Ogenda make? okubalabalamu lwokedde engulubu lw'onyiiga tokola. Whenever you wake up when you're annoyed, you Lw'obeera don't ng'oli make money. musanyufu bakasitoma nga bajja. The day you wake up when you're happy, you get so many Lw'onyiiga customers. tokola. The day you wake Lw'obeera up when you're omusanyufu annoyed, lw'okola. the day you wake up when you're Katonda happy, then you aleetera make money. abantu abo essanyu abali ewadde ate abongera essanyu. God brings joy to those who have given joy to themselves. Lwokera n'otambula nga n'oli mutukuvu bw'oti. The day you wake up, Toyina n'omwaggulako. nobody N'obeera purchases from ng'oli you. mukambwe Patricia n'obeera ng'omunyiivu bulungi. Sente Patricia, zibula ggwe. The day you wake up when you're very Sente annoyed, zikubula n'obeerawo nga toyina yadde. you fail Nga to be, busungu. but because of the anger, Weekyawa. you hate yourself. Olw'amaka gali. Because of the other home, Weekyawa n'otuuka ku level ng'oli buziba mu kwekyawa. you reached an extent that you were deep in hatred. Kati ke kaseera So this is the time obireke to let go, obyerabire. forget. Tufuna baluganda. Are we together, brethren? Buli bw'onaatambulanga ng'oli mukambwe eri ensi tegenda kukusekera ssebo nnyabo. Whenever you move when you're annoyed unto the world will not laugh at you. Kikubeera ng'oli musanyufu. Learn to lead a happy life. Bwe mbeera nga ndi musanyufu kitange ayogera nnyo nange. If I am happy, my father speaks so much with me. Ayogera nnyo nange. He speaks so Ayogera much with nange. me. He speaks with me. Nsobola kubanga nina sente zange ngamba naye akasente kano. I could be having my money and I say, this money. Nangamba Says no. Give to that Ngenda one. kukuwa. I'm going to give to you. Nkikola ne nfuna. I do it and I get. Buli bw'obeera omusanyufu. Whenever you're happy, Buli bw'obeera omusanyufu. whenever you're happy, Yiga okuba omusanyufu ng'okola by'okola. learn to be happy when you're doing whatever you're Okubeera doing. omusanyufu deliverance y'amaanyi. Happiness- N'essimu ye egenda kukyuka. Happiness is great delivery because even your phone will change. Deliverance y'amaanyi. It is such great Yeah, deliverance. man. It is such great Yeah. deliverance. Great deliverance. Amalowooza nti okubeera ne ssente manya mbu kwe kusanyuka nedda. Some people think having money is the joy. Osobola osanga ng'oli alina ssente, alina ennyumba, alina buli kimu, alina emmotoka, alina biki.
naye nga yekyawa. You find a person with everything that is needed in the world but with a lot of hatred. Emmotoka naye nga akaaba. They drive a car but with hatred. They hate themselves. Lwambeereddewo abantu, Have been nyambye abantu, have helped ne mbabeererawo, have been ne there for mbayirawo them, omubiri, have been bonna ne there with banjiwa. But they've all betrayed me. N'omusanga yeekyawa. So you find when they've hated Sikyagala themselves. bantu. I no longer Saagala love the muntu people. ansemberera. I don't want anyone who draws near Nze me. kyawa I dda. already hate myself. Obulamu babudde emabega. It means that your life is deteriorating. Buli kyogenda ozimba mu bulamu kizimbire nga kusanyu lyo. Build whatever you're to build in your life in your Buli joy. kyogenda okuzimba mu bulamu kizimbire nga kweyagalaako. Whatever you're to build in your life, let it be on your Buli kyogenda okukolanga mu enjoyment. bulamu kikolere nga ku ssanyu lyo. Whatever you're to do, let it be done in your joy. Kasa kibeera nga tekikosa. As long as it doesn't hurt. Byonna kyemmanyi oyize. What I know you have learned. Ne n'olya emmere n'olyanga gwe batuga ogimisa kinugunugu. You eat food but it's as if they are strangling you. Emmere ogirya ne weekyawo appetite tokyalina. You no longer have the appetite for the food. Katonda akuyambe May God help you okuyita mu bigambo bino through these words ofune emirembe to attain okuva peace olunaku olwaleero. right from this day. Katonda akuyambe May God help you okuyita mu kigambo ky'olwaleero through today's obe word n'enjawulo ey'amaanyi, that you have obe great change, n'essanyu ery'amaanyi, you have great ate joy, obeeko by'olaba and see certain things, what you see mu bulamu bwo in your life olw'ekigambo ky'olwaleero. because of today's word. Okwekyawa Hatred, kukwawukaneko. let the hatred separate. Okwekyawa Hatred, kukwawukaneko olwaleero. let it separate from you Oddeyo nga today. weeyagala. Go back while enjoying Oddeyo ng'oli yourself. musanyufu. Go back feeling Oddeyo happy. ng'olina eddembe. Go back in Oddeyo peace. ng'owulira bulungi. Go back feeling Oddeyo well. ng'owulira amaanyi. Go back feeling Oddeyo the ng'owulira power. amagezi. Go back feeling the wisdom. Oddeyo ng'oli musanyufu. Go back feeling happy. Baboogerengako That in nti bali abantu beewooli omwami the people from the other, omuweereza beeyagala basanyufu. they are happy. They Bagambe enjoy tasoma themselves. kitabo They say you naye don't read the abantu book, be basanyufu. but he's beeyagala they bali enjoy bulungi. themselves. They are good. Oh, they are well. Era ngoba amazigaziga gonna ge mukaabakaaba eyo. I chase away all Ngoba the tears amaziga that you gonna cry. gonna ge mukaabakaaba eyo. I chase away Ngoba all the amaanyi tears. amabi gonna agabakaabya. I chase away all the Ngoba powers amaanyi that amabi make you cry. gonna agakaabya I chase obulamu away bwo. that make you Ngoba amaanyi cry. amakyamu I chase away the bad gonna powers agakaabya mu bulamu bwo. that make you to Ngoba cry. emyoyo emibi egikuzontowaza. I chase away the bad Ngoba spirits that amaanyi make you amabi unhappy. agakutabula. I chase away the evil Okuva powers olwaleero from this day. obulamu bwo Your life, otandika okubeera n'eddembe. let your life be Okuva well. olwaleero From this obulamu day, bwo let your otandika life okweyagala. begin to enjoy Buli yourself. ekyoyo ekibi Every bad spirit ekikumalako emirembe that makes ne you weekyawakyawa and you hate ndagira olwaleero I byonna command biremererwe. them to Ndagira fail. olwaleero I command byonna them bive today mu maaso to go. get out of your Byonna way. bigende Let all of them go. bive mu bulamu bwo. Let them get out of your life. Bigobye otandika I okweyagala. Begin to love Otandika yourself. okusanyuka. Begin to feel happy. Ge mazima. That's the truth. Mwekyawa ne muyitiriza. You hate your souls exceedingly. Ne weebuuza kati mu maaso ga Katonda okolamu ki? Then you wonder, what are you doing before God? Mwekyawa ne muyitiriza. You hate your souls so much. Ensonga lwaki Katonda akyogeddeko It's the olwaleero. reason God has talked about it today. Era ne mmala ngamba abeekyawa If I'm to ask those nga who hate saavisi eno themselves, owulidde nga yo ng'obadde weekyawa. that if you felt the service has been yours Oyinza and you okulaba hate yourself, kalayini wano nga buli omu asimba. you can see the queue Nze here. nzuuno mbadde n'ekyawa Here I am, kyawa. had hated Ne myself. bw'otasuubira osobola balaba kalayini. Even those you don't expect, you can see them on the queue. Olabira nti Katonda aba aleese ekigambo That is when you get to ng'alina see that God has brought ekigendererwa. us. If God brings a word with an intention, Okwekyawa kuleeta okuba ng'olaba okufa buli kaseera. hatred leads to a person seeing death all the time. Ng'olaba kufa. You see death. Kuleeta kendeeza future yo. It leads to reduction Ng'oba in your olaba future. kufa. That you always Kufa. say, you always Ngenda say death. kufa. I'm going to Mpulira die. ngenda kufa. I feel like I'm going to Nze die. mpulira ngenda kufa. I feel like I'm going Oba to die. tokyalaba bulamu.
You cannot see life again. Oba tokyalaba bulamu. You can't. Oba olaba kufa buli kaseera. You only see death all the time. Kandyeko bye ndaba ngenda kufa. Let me eat what I can because I'm going to die. Ngenda kufa. I'm going to die. Ngenda kufa. I'm going to die. Oba olaba kufa. You always see death. Buli kaseera olaba ki? Kufa. You see death, but why do they come? It comes from hatred. Oba tokyalaba maaso. You're not able to see the future. Olaba kufa. You only see death. Obulamu bwange bukomye. My life has come to an end. Everything has failed. Kati kufa. So it is death. Oba olaba buli kaseera. It's what you see all the time. Others, a person dies. Nakati senga nze nfuddemu. I wish it's me was died. Ndaba nze sigasa. Because I'm irrelevant. Kati senga nze yafuddemu. I wish it's me was died. Nze ndaba sikirina makulu. Because I'm irrelevant. Kati nze nsigalirawo ki? Why should I abalala ne bafa. and the others die? Abamu awulira afudde ne yeegomba ye kufa. Others see a person as they Kati senga admire. nze gwe baziika I wish it's me being buried. bwagenda okuziika. When they Yeegomba go for mayiti. Kati they senga nze admire. mayiti eyo. I wish I'm the one who is dead. Nenfa ne mpumula ne mpona ensi. I die and rest and be saved from the world. Kati senga nze mayiti eyo. I wish it's me who is dead. Kale ye maama afudde. At least he's dead. Maama ye kati afudde maama. At least Kati he's senga dead. nze afudde. I wish I would be the one. Ne weegomba mayiti. You admire a Ne dead weegomba body. okufa. You admire death. Munnange okufa tokwegomba kuleke. Don't admire death. Era olifa. Because you will die. Lwakuba si leero. Only that it's not Naye today. olifa. But you will die. Kati okwegomba weegombi kuleke. So don't admire Okufa death. ffenna tukutya. We are all afraid of death. Teri atagamba munnange okufa. Nobody can say that Okufa y'entiisa y'ensi. death is the world's fear. Era okwegomba okufa. So stop admiring to Katonda bw'aba die. akuwadde obulamu. If God has Nga given you lwaki life, weegomba okufa? why should you admire to die? Kale dda mu kitiibwa ky'okwagala obulamu bwo. So get back to the glory of loving your life. Dda mu kitiibwa eky'okwagala obulamu bwo. Come back to the glory of loving Olwaleero your life. ddayo ng'oyambadde engatto ze bayita kwagala bulamu bwo. Go back with shoes called Ddayo loving your life. olwaleero ng'oyambazibwa amaanyi ag'okwagala obulamu bwo. Go back adorned with the Ddayo power of love for olwaleero your life. ng'ojjudde ekisa ky'okwagala obulamu bwo. Go back today with the glory Ddayo of olwaleero loving your life. ng'ofunye amaanyi agagala obulamu bwo. Go back today with the Ddayo power of olwaleero loving your life. ng'olina amaanyi agagala obulamu bwo. Go back today with the power of loving Egyo your life. emyoyo emibi Those evil spirits egimanyiira obulamu bwo that familiar your life ekikumalako emirembe and they make ne weekyawa you hate yourself tekigenda kuddamu kulaba mukisa eri bulamu bwo. will not be blessed Agamanyi again. amabi Those evil powers agakumalako emirembe that make you to ne hate weekyawa and you hate tebigenda yourself kuddamu kulaba mukisa eri bulamu bwo. will not be blessed in your life again. Onaaba n'eddembe ne bonaabanga na mitwalo ebiri. You will be at peace even if you Onaaba have n'eddembe ne 30,000 bonaabeeranga na mitwalo esatu. You will be at peace Onaaba even if you have n'eddembe 30,000 erya nnamaddala. You have the absolute Egyo peace. emyoyo egikubbako essanyu olwaleero The spirit that tegigenda snatch your kuddamu happiness kulaba away mukisa eri bulamu bwo. will not be blessed from in your life from Buli this day. maanyi amabi agadde gakubbako essanyu Every evil power that tegagenda is snatching your kuddamu kulaba pride mukisa eri bulamu bwo. will not be blessed in your life today. Oneeyagalanga, You'll always enjoy yourself. onaasanyukanga, You'll always rejoice. onaabanga n'emirembe. You'll always feel at peace. Kuva leero From this day, beera n'eddembe. have the peace. Oba obadde toliyina Whether you didn't have it, litandike olwaleero. let it begin today. Obadde toliyina If you didn't have it, litandike kati. let it begin now. Litandike kati. Let it begin now. Likubeere mu mutima. Let it begin. Okweyagala The enjoyment, kutandike kati. let it begin. Kikubeere mu now. mutima. Let it dwell in your hearts. Kikubeere mu mutima. Weeyagale. Let it be in your Abeeyagala heart. be bagaggawala. Those who are Abeeyagala be bazimba. those who love Abeeyagala themselves are the bakola ones who ebinene. do. Those who love themselves are the ones Kanisa who do. weeyagale. Love yourself, church. Kanisa weeyagale. Love yourself, Kanisa church. beera n'essanyu. Be happy, church. Katonda akweramu God is sweeping out buli kakica yenna. every dart. Katonda akweramu eddogo lyonna. God is sweeping out every Akweramu obstacle. embeera yonna He's embi. sweeping out every Abeeramu problem. buli maanyi amabi He's sweeping away all the agabadde bad gasumba things obulamu bwammwe. that were disturbing your Akweramu lives. ekyo ekikuleetera okwekyawa. He's sweeping out what makes you to hate oneself. Kiva eri obulamu bwo. It's getting out of your life.
ebikuleetera okutya buli kaseera what makes you to be afraid kiva eri obulamu bwo. they are getting out of your life. Katonda akuwa emirembe God is giving you peace era akuwa essanyu and is giving you the joy. era onaaliwuliranga. You'll always feel the joy and happiness. Onaaliwuliranga. You'll always feel it. Onaawuliranga essanyu. You'll always feel the happiness. Onaawuliranga essanyu. You'll always feel the happiness. Essanyu linaabeeranga naawe. The happiness will always be. Onaaweerezanga ng'oli musanyufu. You'll always have when you're happy. Onaaweereza ng'owulira essanyu ery'amaanyi. You'll always have feeling very happy. Onaaweerezanga abamu ng'oseka. Some of you will minister while laughing. Katonda ateeka essanyu munda mu ggwe. For God is putting joy akwambula inside ennaku of ku you. mutima gwo. He's stripping sorrow out of your akwambula heart. okupya ku mutima gwo. He's removing fear out of your heart. Abamu bye mwakola bye byaleeta okwekyawa. What you did led to your hatred. Some of abamu bye you. mwakola gye mwatambulira bye byaleeta okwekyawa. Others where you went led to your hatred. gye wagenda Where you went, byaleeta okwekyawa. they led to your hatred. abba abaloga Others were ne bewitched. batwala essanyu lyammwe. They took away your happiness. babaloga They bewitched ne you. babaleetera okwekyawa. And they made you to hate your souls. otambula weekyawa lwa ddogo. You move in hatred because of witchcraft. mwekyawa abamu lwa ddogo. Some of you hate your souls because of the babaloga abamu ewammwe waka. They bewitched some of you at your home. ambazadde bamwe babawonga mu bintu. Others were dedicated by your parents. bimalawo emirembe. So they take away the bitwala peace. essanyu. They take away the joy. naye katonda But God, katandike bupya ku bulamu bwo. let Him revive your life. katandike bupya ku bulamu bwo. Let Him begin afresh with your life. obulamu bwo Your life, bube bwa njawulo. let your life be special. ago ge mazima. That is the truth. ago ge mazima. That is the truth. katonda atuwa okweyagala. God is giving us the atuwa enjoyment. okweyagala. He's giving you the atuwa happiness. essanyu munda. He's bringing happiness in atuwa us. eddembe munda. He's bringing peace in atuwa our okuwulira hearts. obulungi munda. He's making us to feel good inside of us. ajjawo ekibeerabeera. He's taking away the bad mood. ekibi ku mutwe gwo. The bad mood of your ajjawo head. ekibeerabeera. He's removing the ekikya mu bad mood. bulamu bwo. The bad mood in your ajjawo life. ekibeerabeera. He's removing the bad mood ekibadde ekibi munda mu ggwe. that was bad in your ajjawo life. ekibeerabeera. He's removing the bad mood ekikubadde munda. that was inside of you. ekibeerabeera ekyo That bad mood, katonda akijja ku bulamu bwo. God is taking it out of mangi oli you. wano. Many people are here, katonda akuwa okweyagala. but God is bringing enjoyment in your life. akuwa okweyagala. He's making you to enjoy your life. okuva leero From this day, era oligamba and you will say, essanyu lyange my happiness lyatandika started ku lunaku bwe ruti. on this day. natandika okusanyuka ebyaddala. I started to be happy in a real way. osobola okuba ng'oli muweereza You could be a minister, neera ng'oweereza weekyawa. but you still minister. okuva leero But from this day, katonda God akuwa essanyu is giving eryannamaddala. the true happiness. akuwa okweyagala He's giving you okwannamaddala. the true enjoyment. okuva olwaleero From this day, abamu diamond others that ezibaleetera okwekyawa cause you to hate yourself zigenda are going. ziva ku bulamu bwo. They're living your ziva ku lives. mutima gwo. They're getting of your heart. zigenda And they are buli going. diamond Every ereeta demon okwekyawa that leads to edduka hatred is running eva ku away. bulamu bwo. It's living your eva life. ku mutima gwo. Living your eva mu heart. bbodeyo. It's getting out buli of your mwoyo body. omubi Every bad oguleeta spirit okwekyawa that leads to hatred. gugenda It is going. kiva ku bulamu bwo. It's living your life. kiva ku mutima gwo. It's living your heart. kiva ku ntegeera yo. It is living your kiva ku bwongo understanding. bwo. It's living your brain. kiva ku mutwe gwo. It's living your head. buli diamond Every demon eva ku bulamu bwo. is living your life. muneeyagala. You'll enjoy yourself. munaasanyuka. You will rejoice. munaabeera n'emirembe. You will be happy. munaakulaakulana. You will prosper. munaabeera b'amaanyi. You'll be powerful. wabulwe You'll not onaalaba omukisa. You will be blessed. owangula badde bikozesa. You're overcoming what was owangula using you. emyoyo emibi. You're overcoming the bad eddogo eryagala spirits. okusuula eddalu. The witchcraft oliwangula olwaleero. You're overcoming buli it today. maanyi amabi Every evil power galemererwa. are failing. galemererwa. They are buli failing. kirowoozo ekibi Everybody kiremererwa. It's buli failing. kirowoozo ekikyamu Everybody kiremererwa. It's also buli mwoyo omukyamu Everybody gulemererwa. It is failing. buli ndagaano embi Every bad
covenants. ziremererwa They are faithful ery'obulamu bwo. in your life. Onaaba n'eddembe, You'll have peace. onaaba n'essanyu, You will be onaaba happy. n'obulamu obulungi, You'll have a good life. onaaba n'obulamu obulungi. You will have a good life. Ebitwala emirembe, What takes away the peace? ebireeta okwekyawa, What brings hatred? birya ne future yo. See, even naye onaasanyuka, but you will rejoice. oneeyagala, You'll enjoy yourself. onaabeera n'emirembe. You won't be at okuva peace. olunaku olwaleero Right from this day, Mukama agamba God says, nibakulembezanga emirembe, the peace will always lead you. nibakulembezanga emirembe, Peace will always lead you. nibakulembezanga emirembe, The peace will always lead you. nibakulembezanga emirembe. The peace will always Eddoboozi lead you. lyange My voice linaabeeranga eddoboozi ery'emirembe, will always be the voice of peace. nakulembezanga emirembe. The peace will Obulamu always bwo in your life. emirembe. Peace. Onaafuniranga mirembe, You'll always feel peace. onaafuniranga mirembe, You'll always get in peace. oneebakiranga You'll mirembe, always sleep in peace. n'okuwummulako kubeerenga kwa mirembe. Even your rest will be in peace. Abantu mbeerako ebibagoberera, The people have got things that follow you. ebibagoberera The things that follow you. nga tolifuna mirembe mu nsi, That you never nga attain peace in bigoberera life. They follow you. nga bireeta kwekyawa eri obulamu bwo. Bringing hatred in your naye life. okuva leero But from this day, onaaba n'emirembe, you have peace. onaaba n'essanyu, You'll be happy. onaaba n'eddembe ery'enjawulo, And you will have a onaabeera freedom. n'essanyu. You'll be ennyumba happy. zammwe Your houses zinaabeerangamu essanyu, will always have the ennyumba joy. zammwe Your houses zinaabeerangamu essanyu, will always w'osula have your onaabanga purposes. n'essanyu, You'll always ewaka have w'obeera And your onaayagalawo. You will love your abamu home. ebintu Some of the bikukyaya n'ewakaawo, Make you to hate your bikukyaya home. n'engoye zo, They make you to hate your bikukyaya clothing. n'abantu. They make you to hate waliwo people. abakyawa abantu, There are those who naye hate the people. ng'emyoyo emibi But the evil gye spirits gibakyaya abantu, are the ones that make you n'emyoyo hate the emibi people. The nga evil gye spirits gibawolanya abantu. are the ones that naye make you hate the olwaleero people. But today, Katonda God akusaako ekisa is adorning His grace ekyobuwanguzi, with you. The grace of victory. ekyokuwangula. The grace to overcome. onaayagala w'obeera, You love your home. onaayagala emmere, You love the food. onaabeera n'apatayiti, You'll have the appetite for the onaalya, food. You will eat. oneebakanga You'll bulungi. always sleep well. ebikusuza atunula What makes olwaleero biremereddwa. They have failed Katonda today. ajjawo okwekyawa God is taking away the mu bulamu hatred bwo. in your life. beera n'eddembe, Have peace. beera n'essanyu erijjudde. Have the Kuva olunaku full olwaleero. joy from this day. kuva olunaku olwaleero Right from this day. ekkanisa yange My church enaabeeramu emirembe. will have peace. bw'ati in it. bw'ayogera Mukama, That says the agati Lord. ekkanisa yange Says my enaabeeramu emirembe. will have peace. abantu bange My people banaabeeranga n'emirembe. will always be at peace. tebaalwalerwalenga, They will never fall sick tebaamalenga again. galwalalwala, They will never eat n'abawonyanga I'll always heal them. banaabanga n'eddembe, They will always have peace. tebeekyawenga, They will not hate themselves. n'abasanyusanga, I'll always bless them. n'abasanyusanga, I will always bless them. tebaabulwenga, They will never tebaabulwenga, They will never laugh. tebaakaaba. They will not cry. togenda ziika mwana wo. I'm not going to bury your child. emirembe Peace kinaabeera mu bulamu bwo. will dwell in your heart. emirembe Peace kinaabeera mu bwongo bwo. will dwell in your heart. endowooza ez'amaanyi The power kinaabeera mu of mutwe God gwe. will always be in your okuva heart. olwaleero From this ogenda day, kulekeraawo you're going to stop okulowooza nga bwe badde olowooza. to think like the katonda way you think. akyusa God is endowooza zo, your fault. akyusa He's changing obwongo bwo, your brain. akyusa He's changing endaba yo, your perception. akyusa He's changing embeera waayo, your way of living. akyusa Changing buli kimu eri obulamu bwo. everything in your buli life. kimu kigenda kyuka Everything is going to okubira change. ddala w'obeera, Right from your place of living. w'osula, Where you sleep, onaaba n'emirembe. you find peace. bulira emirembe, I feel the peace. onaabanga n'emirembe. You always be at peace. mu mmotoka yo In your car, onaaba n'emirembe, you'll always feel mu at peace. byokola In what onaaba you do, n'emirembe, you'll always be at ewakaawo peace. At your home, buli ddogo everyone liremererwa. is failing. onaaba n'emirembe, You will have peace. onaabanga musanyufu. You'll always be happy. kola emikono gyo, Lift up your hands. onaaba n'emirembe, You will be at peace. onaabanga musanyufu. And you'll always be happy. obulamu bw'onaaba n'emirembe. You'll have peace in your kuva life. leero ogenda tandika okuwulira eddembe. You're going to begin to kuva feel leero happy ogenda from this tandika day. kuwulira essanyu. You're going to begin to feel happy from this essanyu day. abamu mulitandikira wano. The happiness is ogenda beginning from wuliranga here. essanyu, You'll always feel ogenda happy. kweyagala, You're going to enjoy ogenda lekerawo yourself. okwekyawa, You're going to cease ogenda to hate lekerawo yourself. okwekyawa. You're going to cease to okuva hate yourself. olwaleero
leero from this day, onaalaba eddembe, you will find the onaalaba peace. okweyagala, You see the onaayagala enjoyment. obulamu bwo, You feel your kubanga life okwagala obulamu bwo because loving your life y'ensibuko y'okwagala emirembe. is the origin of loving peace. Nina abooluganda be nali nabo, The brethren I was with, mbasomesa ne mbagamba I told them, bw'oyagala Katonda once you love God, akuwa okwagala obulamu bwo. He gives you to love your Bw'okyawa life. Katonda When you hate osobola God, kwagala bulamu you bwo. cannot love your life. Bw'okyawa Katonda When you hate osobola God, kwagala bulamu bwo. you can't love your life. Kubanga Katonda For God y'ensibuko y'obulamu bwo. is the origin Kati of your life. bw'omukyawa So once you hate obanga God, akyaye obulamu bwo. it means you've hated your life also. Yagala Katonda. Love God. Bw'onaayagala Katonda Once you love ogenda God, kwagala obulamu bwo. you're going to love your Bw'onaayagala life. obulamu bwo When you love your ogenda life, kwagala ensi mw'oli. you're going to love the world you're in. Bw'onaayagala ensi mw'oli, When you love the world you're Katonda in, alikuleetera osanyukira mu nsi kubanga oli bw'ogyagala. God will make you to rejoice in the world because you love it. Onaasanyukira otya mu ekyo kye wakyawa? How will you rejoice in what you hate? Bw'oba wakyawa ensi If you hate the world, onaagisanyukiramu. will you rejoice in it? Yagala Katonda y'empagi yaffe. So love God. That Bw'onaayagala is our pillar. Katonda Once you love God, ogenda wulira ng'oyagala obulamu you're bwo. going to feel the love for your Kubanga life. twagala For Katonda once we love God, atuleetera okwagala He makes obulamu us bwaffe. to love our lives. Kubanga Katonda Because God y'ensibuko y'amaanyi gaffe gonna, is the oba origin of all y'okweyagala our kwaffe strength. kwonna. He's the origin of all Kati our yagala life. Katonda, So love God. bw'onaamwagala Once you love God, agenda kuleetera gwe okweyagala, He's going to make you to love ate agenda yourself, kuleetera okwagala ensi. and He'll make you to love Ensi the world. bw'onaagyagala Once you love the ogenda world, kulya ebirungi you're going to eat ebiri the mu good, yo. the good things in the world. Kankulage kino, Let me show you this. omwana yenna Any child ategeera who is understanding tasobola kyawa muzadde we n'aba n'emirembe. cannot hate the parents and they feel at peace. Lwaki? Why? Omuzadde A parent y'ensibuko y'omwana ku nsi. is the origin of the child Katonda on the mw'aba earth. yayise omwana oyo. Because the child came from Kati the bw'okyawa parent. muzaddewo So the moment you hate your naawe parents, weekyawa. means you also hate your Kubanga oba okyaye life. muzaddewo For you've ate hated nga your, muzaddewo ye ggwe. yet your parent is yourself. Tebakategedde. You've not Ate nga understood this. muzaddewo ye ggwe. Your parent Lwaki is yourself. ye ggwe? Why is your parent Oli yourself? magumba ge. You were his Oli bones. musaayi gwe. You were his blood. Oli misuwa gye. You were his veins. Kati bw'okyawa muzaddewo So once you hate your naawe parent, weekyawa. you also hate yourself. Kubanga weekyaye. Because you've hated yourself. Bakategedde naye. Have you understood? Kubanga weekyaye. Just because you've Kubanga hated yourself. okyaye ggwe. Because you Bw'okyawa hated muzadde yourself. oba okyaye ggwe. Once you hate your parent, it means you've hated yourself. Kubanga kyonna ky'oli aba muzaddewo. So whatever you are came from your Ennyindo, parents. amaaso, amatu, buli The kimu. nose, the eyes, the Buli everything. ky'oba nakyo Whatever oba you are. wakigabana ku ye. You got them from Teri your parents. akyawa muzaddewo Nobody hates the n'aba parents. n'emirembe. And they attain peace. Muzadde ne baba mwononefu. Even if your parents Mwagale. love your parents Mwagale Love your nga parents. muzaddewo. as a parent. Nkizaawa. Where are Bw'okyawa Katonda Once you hate God, oba weekyaye. it means you've hated yourself. Kubanga Because Katonda ye ggwe. God, Kubanga wava mu ye. just because you came from God, Wava mu ye. You come from Bw'omukyawa oba weekyaye. so the moment you hate God, you hate Bw'omwagala. God. Once you love God, Weeyagala. it means you're going to love Kubanga yourself. oyagadde ye. Because you have loved Him. Bw'oyagala ye Once you love oba God, weeyagadde. you've loved yourself. Bwe weeyagala When you love yourself, oyagala ensi. you will love Kubanga the world. n'ensi For the era ye world ggwe. is still yourself. Kubanga gwagirimu. For you are Kubanga the one in the world. yagitondera It ggwe. was created for you. Gwe nsi. You are the world. Gwe ki? Kati bw'oyagala Katonda So once you love God, oba weeyagadde. it means you Era love ogenda wulira nga yourself. weeyagala. And you're going to feel Kubanga the oyagala enjoyment in yourself. Katonda. Just because you love God. Then bw'oneeyagala Then when you ogenda love kwagala yourself, ensi. you're going to love the world. Oyagala okwebaka. You love to sleep. Oyagala okulya. You love to eat. Oyagala ebirungi ebiri mu nsi. You love the good things in the world. Kubanga weeyagadde. Just because you've loved yourself.
bw'oyagala Katonda once you love oba God, weeyagadde you loved your soul. era oba oyagadde ensi And it means you've loved the world. oli Where you Katonda are. takyaya nsi God doesn't make you wabula like the atwagaza world, nsi. but He makes you to love. Yesu Jesus yakyaya ensi is the one who makes people hate the world. mukyawa nsi Hate the mwagale world obwakabaka bwange and love my kingdom. obw'omuggulu My naye kingdom. Katonda But God tutondera ku nsi created us tugyagale to love it. yatondera ku nsi tugyagale. He created us on earth that we Yesu can love the world. yajja Jesus gamba is the one who kyawa says ensi that hate oyagale the obwakabaka world bwange. and love my kingdom. Katonda tasobola kugamba God kyawa can ensi that oyagale hate the obwakabaka bwange. Then love my Kati kingdom. ensi eba bwakabaka bwange. Then whose kingdom is the earth? Does the earth belong? Era abali mu Jesus And those who bakyawa ensi hate the world, bakyawa obugagga they hate the treasures. babikyawa. They hate them. Bagamba yagala eggulu, And they ask them to love the heavens. yagala obwakabaka obw'omu ggulu. Love the heavenly kingdom. Ne bakyawa ensi So they hate the world. ne baagala obwakabaka obw'omu ggulu And they instead love the heavenly bwe kingdom. batamanyi What they bwe don't know. batalabangako Something they've never obulimu seen. amata Where there is milk n'omubisi gw'enjuki and honey gwe banywa ku nsi taken on the n'amata ge banywa ku earth, nsi and the milk that is taken on the earth. kyekyomugagga ekiriyo. That is the treasure in heaven. Enguudo eza zaabu The golden rods. ate nga ne zaabu wano wali ku nsi. Yet there is gold also on earth. Zaabu tali ku nsi. Isn't gold on earth? Temulisikira obwakabaka obw'omu ggulu That you will inherit the heavenly obukulukuta kingdom. amata Where milk n'omubisi gw'enjuki and honey flow. obulimu n'enguudo za zaabu. And the golden rods. Zaabu wali wano. Gold is here on earth. Amata g'ente weegali wano. There is milk on earth. Omubisi gw'enjuki weeguli wano. Honey is already on earth. Ontwalawo. So where are you taking me? Ndeka neeyagalire mu nsi. Leave me to enjoy the Kubanga world. ensi erimu amata, Because there is erimu omubisi milk, it gw'enjuki, has honey. erimu zaabu. There is gold on the earth. Ki ekirala kye bagamba ekiriyo? What else do they say is in heaven? Tewali. Nothing. Ekibuga eky'omuggulu ekikulukuta amata n'omubisi gw'enjuki. The city in heaven that flows with milk and honey. Mbadde nkugamba ki? What am I trying to show you? Katonda That God atwagaza ensi makes us to love the kubanga world. yatutondera mu nsi. Just because He created us Gamba on the Yesu earth. gwe basoma mu bitabo Then I told you yakyaya ensi. that Jesus read in the books is the one who makes you hate the world. Temutereka ku nsi That do not keep naye your mutereke treasures on bwakabaka earth. obw'omu ggulu. Keep your treasures in the heavenly kingdom. Kyawa ensi Hate the world. twabibuulirako nti kyawa ensi oyagala eggulu. Hate the world and love the heavens. Twabibuulirako dde. We preached about this already. Bw'oyagala ensi When ye you love the world, mw'oli the world where you Katonda are, asanyuka. God feels Era happy. agamba And He says, omwana wange My ayagadde child ensi n'antendereza n'anneebaza. has loved the world, He has praised me. Kubanga and He has thanked me. bw'otayagala nsi mw'oli Though if you oba don't love weebaza the world, biki why era should oba you give otendereza thanks? biki. And why should you praise? Enjuba n'omwezi The moon and the sun bikiikirira nsi. represent the earth. Bakulesa ky'olabako They make you to live something ne you bakuwa see, ky'otalabako. and they make Nti obwakabaka obw'omu ggulu that the heavenly kingdom bwe bwakabaka bwe is His kingdom. ate obw'ensi. What about the earthly Ani kingdom? yatonda ensi? Who created the earth? Ensi erina mukama waayo That the world has its ye master, Lusifa. and that is Lucifer. Wamma ensi erina mukama The waayo world has its ye master, Katonda and that is naawe. God plus you. Nkaddamu ye I repeat. Katonda naawe. He is God and the human being. Ya mukama naawe. The world belongs to you and God. Natonda eggulu n'ensi. I created the heavens and the Natonda earth. eggulu n'ensi. I created the heavens and the Ensi. earth. The earth. Liri eggulu olaba lisiikiriza ki? Liringa ekisiikirize ky'ensi tuleme kubanga tulaba bulabi eri wabula buli wotunaggulu olabawo siiringi. The heavens is just the shadow of the earth. Because you can see Bateekako what is there. dizayini onjuba n'omwezi ne munyenye. He designed it with the stars, the moon, and the sun. Byonna ab'oku nsi wano wansi batulina waggulu balaba mwezi, When the people on earth look, njuba na mwezi na munyenye they see the moon, the n'eggulu. stars, and the sun, plus the clouds. Mubirabe mweyagalire mu nsi wano we muli. So look at Era them enjuba enjoy themselves. emulisiza abaaki? The sun shines to
to the people ate on omwezi the earth. gumulisiza baaki Then the moon also shines for the people on the earth. abawano wansi bakole ki beeyagale For the people on the basanyuke earth to enjoy, beeyagale banyumirwe obulamu. to enjoy themselves. Katonda anenya God rebukes abakyawa ensi. those who hate the world. Katonda anenya abakyawa obulamu bwabwe. God rebukes those who hate their lives. Yagala Katonda, Love God. bw'ona amwagala Once you love Him, ogenda kuba weeyagadde. you'll have loved yourself. Bw'oneeyagala When you love ogenda yourself, kwagala ensi mw'oli. you're going to love the world where you Bw'onaagala are. ensi mw'oli When you love the world ogenda where you kulya are, ebirungi ebigirimu. you'll eat the good things in the world. Ogenda kulya ebirungi ebikola ki? Ebigirimu. You will eat the good things on the earth. Katoli agamba So a person tells you kyawa ensi that hate the world oyagala obwakabaka obw'omu ggulu. and love the heavenly kingdom. Kyawa ensi oyagala obwakabaka bwaki? Hate the world. Nze njagala buno I love this. kubanga mwenzaalibwa era Because mwempulidde. I've been born here and I have grown Gwe here. lwaki oŋŋamba Why do you njagale tell me buli that I should love bwe the ŋŋenda other king? okulaba ng'ate nsoose kufa. That I will go in after I have died. Eneyo katuveeyo eyo. Let's leave that. Ensibuko y'okweyagala kwonna. The origin of self-love, Ensibuko y'obuteekyawa the origin of not hating kwe oneself kwagala Katonda. is loving God. Y'ensibuko y'okweyagala. It's the origin of Y'ensibuko self-love, y'obuteekyawa It's the origin kwagala of hating oneself. Katonda wo. loving your God. Byonna bye nkusomesezza biri. Oh, whatever I've told Eno you, ye manvuuli yabyo. this is the umbrella. Bw'onaakyawa Katonda Once you hate ogenda God, kwekyawa. You hate yourself Era ensi and the bonna world beekyawa The world kubanga hates tebaagala Katonda. because they do not love Kati naye God. bw'onaayagala But Katonda when you love God, ogenda kweyagala. you're going to love Ogenda yourself kusanyuka You will rejoice. kubanga oyagadde Katonda because you oba have loved God. weeyagadde. It means you'll have loved yourself. Kati okuva ne leero So from this day, gwe tulina okwagala asooka Katonda. the first person is supposed to love his Gwe God. tumwagala atuwe okweyagala kubanga ye kwagala kwaffe. The moment we love God, He makes us to love ourselves because He is our love. Ate bwe tweyagala ne twagala n'ensi mwe tuli. Once we love ourselves, we love the Bwe world where we twagala ensi mwe are. tuli. When we love the world where we Tuli are, ebirungi ebiri mu nsi. we enjoy the good things in the world. Kati So, ensibuko y'essanyu The origin of joy kwagala Katonda. is loving God. Ensibuko y'okweyagala The origin kwagala of Katonda. self-love is loving Ensibuko God. y'okwekyawa The origin kukyawa of hating Katonda. oneself is hating God. Kamagambeyo kano nga maliriza. Let me tell you this as a wind up. Olunaku lw'ova mu kigambo The day you fall out of the one, owulira ki? what do you feel? Owulira ki? Owulira weekyawa. Ate bw'obeera mu kigambo owulira ki? How do you feel when you're Owulira abiding ki? in the word? Kyekyo nno. Yagala Katonda So love God, okwekyawa hating oneself kujja genda will go kubanga oyagadde ensibuko y'okwagala. because you've loved the origin of love. Ate bwe weeyagala And when you love yourself, ojja kwagala n'abantu you'll also love the others. kubanga ensibuko y'okwagala abalala eva mu ggwe. For the origin of loving other people Bw'oyagala comes from you. Katonda ne weeyagala ogenda kwagala ne bantu banno. Once you love God and love yourself, you're going to love the others also. B'oli nabo ku nsi. Those that you are Then with on earth. muliye ebirungi ebiri ku nsi. Then you'll enjoy the good things on the earth. Lekeraawo okwesiruwasa So stop turning yourself into a god ng'okyawa Katonda. by hating God. Nkulaza example I've given you nti examples. bw'okyawa muzaddewo Once you hate your parents n'omuwalana and you envy your parents, obeera weekyaye. it all means you've hated Kubanga yourself. muzaddewo abeera ggwe. Because your parent is always yourself. Ne bw'oba muzaddewo kale nga yasiruwalamu. Even if Nansonyiwa. kind of the parent became foolish. Gwe nga gwe omwana weetikke muzaddewo As a child, carry your parents omwagalireyo. and love them the way they are. Olina kyakola. For you have nothing to do. Kwatusologa mukyaye saagala. Because Olagewa. where will you go after rejecting Era your olina parents? kugira muzaddewo mpola mpola n'omubudaabuda. You're supposed to put your parents together.
bw'aba musezi n'onga maama va ku busezi. If she's a wizard, you ask her to quit. Bw'aba mulonga maama naye va ku bulogo. If she's a witch, you ask her to let go of all the Kwagala nnyo oli muzadde naye va ku bulogo. I love you so much, you're my parent, but let go of witchcraft. Anyway, mmaliriza service. I am winding up with the service. Omutwe oguwulidde ogumaliriza byonna. Have you heard the theme that has winded yagala up everything? Katonda. Love God. Bw'ona amwagala, once you love him, agenda kukuleetera okweyagala. he will make you to love yourself. Bw'aleeta okweyagala mu gwe ogenda kwagala bantu banno. Well, the moment you attain self-love, you're going to love the oyagale others. n'ensi mw'oli. You'll also love the world where you are. Then olye buli kirungi ekiri mu nsi. So you'll enjoy every good thing on the earth. Kiba kitegeeza. It's all me. Obulamu bukaluba ng'okyaye Katonda. Life feels hard once you hate bukaluba ng'okyaye Katonda. Life feels hard once you hate yourself. N'okyawa abantu. You hate the people. And you hate the world. There are things I teach about, and I even imagine putting a microphone. And I feel like it's all given to you. You just need to go home.